Whaidonga le kuruse, suafo le tama, le alo, malianga pa ia. Ole, ngā vai o Samoa, ole whailonga o longa sa lotonga, malona file mu. Tātou te manatua i whai o tātou tu a, e nā sāringa sua te tai au, e na sa ili malo mo Samoa. Wa tātou ai nei whaleseu, ai sa o mau marie, tātou te talo ia mapu atu o lātou nganga, i le ola e whaavavau.
Oh, hai. Ia la whauau tātou sāninga ma tātou viinga si I le tua. Tātou amata, le pese amata, ele lei le alii.
tātou te pui, tātou vā ma le atua. O na o le atua, e sili ese lo na lofa, e pa ia lava ia, tātou tangata vai, tātou tangata ansala. O lea, Samoa tātou whātu ese atu le atua, whamangalo i tātou lo na atunu. Alofo mai a Samoa atoa, le atua le ona le mana uma, pa mangalo mai a tātou ang sala, tai tātou le ola e whaavavau. Te wala watu ile, nau sunga, whaifi au ai fōu, mo te talo amata. Se o tātou ifo ma whamawalalo i le atua i le talo. Ua tala mai le langi le mamalu o lau o fio. Whaalia e le vani monimo ngalue ngā mamana hua au. Sau le vana tiu tau mai le vana tau. Ai o loo maupe ala lango le vana whaua wholau. A fua i sea. E leo se poto le tangata. E leo se atamai po se sila fia o seiloa. Ao e o le atua na e tapua au. O oe o le atua na e tapena ina wanoa le lei. Le o mato fesila whai ai pu o manua e leo pu o mala. Le o mato o whangapoto ai ma le aingo le whatua tua. Le atua oe o le mapuanga na e tapena wanoa le lei. O mato fesila whai ai pu o manua. A wale afe mai mala le atua.
Mātou whawhetai ai o no o wāwenga. A wana momoea ma mamanue. Mātou manatua le afe mai mala. A afe lo le lei malo whamau. Leo futiafu ai. I lalo lo le lei malo whamau ni le soifua ma le ola auna. Tāpua ai au mātou iai lau whi au malau ngā luenga. Whawhetai au a oe sa e tai tama. O oe sa e tai mua i le whainga malanga. E uilawa nā whātia. I mea tutupo le soifuanga peita i e toa o mātou wola i a te oe. A wā oe o lo e whaatonu wholau. Whawhetai o mātou wheloa i manuia. Malau au au na tai ai mai sei lea. O le lātou waianga whaupu whai. E leo se poto le tangata nā fuai, a wai ui lava i se pokalame. E ui lava i ni fuafuanga whaataritia. A le se inoa malo mana whai wawenga. Leo mātou whesila whai ai pua manua e leo pua mana. Mātou whawhetai ai lea tua i lo whamaoni. Whawhetai lo le lei, a wa oe sa e tai tama. Leo mātou wheloa i ai. I solo nei lo o lofa malouanga le lei. Mātou whawhetai ai au o oe sa e atonu polau. O oe sa e taimua. Mātou whesila whai. Ma wheloa i ai lo le lei le atua. Tu mau i ate oe le viinga. Whamanu ma le whane tanga o lo mātou whatau wa e lea i lea. Mātou de talo e la lafu atu le nei aso i ate oe. Whamoenga o le whaanga whaupu whai. Mātou de talo le atua. Ia wha ite la ua fio i o lato loto mau mātou whamoe moe. Whina ngalo mātou umatai o tasi. Ina i o mātou whaia le ami o tonu a lau fio. Mātou de talo le tua. O e lava e te wha ite mea le leile soifua. La lafo atu tape nanga le vahenga whai me mātou uma. O lava ane i tama i o mātou manatu malangona. Ai to tofi mai e lau fio. Ia o ngā le whasoa, ia o ngā le tufa mai. Tapu ai nai lo mātou soifua auna. A wā o oe ua umona e to tofi. Whainga mālo e ta ia so mātou atunu. Mātou de talo le atua. Ia iai lo uanga le lei. Mea uma o le asau no iai le tai ma le vaenga. Mātou de talo e whama ite lea lo wanganga i o mātou loto. Whamautu ai le atua. E savalinga lau. A inga le whatua tua. Mātou le talo le tua. I afe mai o manuia. To ia i mātou uma i lau lava me o tonu. Ina ia whai ai lau whina ngalo. E awa ua lava ma le whaatau anau. Mātou le talo whamangalo mātou wha le tonu. Awa e le atoa le tangata o rona whai walo pia au. E se ma le atoa i le tātou wāwhia ngai. Au mātou le talo le tua. Whamangalo i mātou uma tai tō tasi. O se tu, o se anga wale tau i lau silsila. Whamangalo i mātou. Whapa ia lo mātou wola. Tau pa ia ina i mātou i lau sila whanga wa o lou lea pina ngalo. Mātou de talo e la lafu atu le nei whamoe moe i ate oi. Ia o ngā e lo mātou whalongolongo. Tapu e lo mātou soifua. A o e lava e te fili tai o lou atu nu. Anga le lei mai oe le nei aso. Mua muli lau o fio. Mātou wholau wai o manuia. Ai fo i lo vi inga ono losua. Amen. Mai lo sungai, fai taunga mua mo tātou li ni tau li upo le atua. Ole, fai ta wina wa fionga pa ia le tua. Fai matau la ingon whama mua le nei tai au. Maua ma le tusi le whenga inga tuai. Le tusi a Yosua lo na matau upu e luas fulma le wha. Fia whanga ina le whai upu e fulma le wha e wha pauma le fulma le lima. Wha whafonga o te fai ta wina. Ole nei, ia maa te tā o tau ia Iova. Ma au auna ia te ia ma le loto. Sa o ma le wha maoni. Ai au tautu e se ina. O atuana au ona ia i o tauta mai le lai tu o le vai tafe. Mai kupito.
Mai au tau au ona ia Iova. Ia vai foi ele anga ia te o tau ona ona ia Iova. Ina whiriwhiri ia o tau le asu nei. Ko ai tau te au ona iai. Ko atua na au ona iai o tau te maa. O e sa i le lai tu o le vai tawhi. O atua o sa amori. E o la tau le nuu o tau na nofo ai. Au au nei malo wa inga. Ma tau te au ona iai Iova. Ia ngalele le tua ma whapula na fionga po ia. Ma ia tu maule ve inga ia te ia. O le folofolanga, mai le talalelei na tūsia e Ioane. I lona mata upu e ono, o te folafolaina i lona foi upu e ono se fulu male ono. Whauau i le fitu se fulu matas. O le matua o le whaitaunga, a mātu o ea i a te ai, o loo i a te oe upu o le ola e whawawau. Talu ai ua o ese isi o na soo e toa tele i tua, a e le i toe feo ai i la tou maia. O na whaapea atu leo Jesu i le toa se fulu ma le toa lua. Pe tau te fia o ese fo. O na tali mai ai leo Simona Peteru i a te ia. Lea li ie. A mato o ea i a te ai. O i a te oe upu o le ola e whawawau. Ua matou tali tonu, ma ua mātou i loa, o oe o le paia o le atua. Ua tali atu Jesu i a te ilatou. Na o le filifilia ea o tau e toa se fulu ma le toa lua. A o le tasio o tau o le ti apolo o ia. Ua fetala i atu o ia i a yuta le atali o Simona le se kara, a wā o yuta o le tasi o le toa se fulu ma le toa lua. O le a ia faa la taina o ia. O le tala le lei a le ali. Ma le toa, ma lo tau. Lau sunga i le laulia le ma le toa ma lo o waa. Whatutua i le tua sa mo tasi. Ma lo fai o le faiva, ma lo le folau, ma lo le pale, ma lo le toa, ma lo le lotu tele, ma lo le sa ili ma lo le lofa i a Samoa. Ha mai le ta o fata o toa Yesu, le leo leo ma moe le lei, na te pui pui i ana ma moe, fafanga ma faa inu i ana ma moe, e alofa i ana mamoe, la veai i ana mamoe. Al tangata whainga ruenga, mo le totongi. E le popole o ia i mamoe. E le popole o ia le soifua manuia o mamoe. Aisea, a wafo e leo ni ana mamoe. E leo ni ana mea tōtino. E leo o mea isi. Aisea, ia o tau whaafafonga i fionga le atua. O tofinga o tātou uma, ma sos tofinga e mai le atua. E mtu atatau e lava o na tātou whaatino o tātou whaiva, e whaatatau ile fina ngalo le atua. O le ale fina ngalo le atua, alofa. O le isi suafa le nao le atua, o le alofa. Lona winga a le iais tangata i le iais alofa e leo i ate ia le atua. O Samoa whaavai le atua. Whaaftai le whaatuatua i le atua Samoa tasi. Leo o tau so le whau ma le whau. Le suafa o lau tau whainga vainga whaapawhai. Whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. Ua lava ia upu e whaamatala i tātou lianganga o le vaenga whaupawhai. E manao ia tasi Samoa.
e manao ia whialo whani Samoa, e mananao ina ia tutusa uma Samoa. O le atunu, sio manga, ma Samoa i lona atoanga, whasoa tau, ai maise ni e whasoa tutusa. Whaftai la o tō pese, o lo pese pe teimi o whanutanga le palemene, o le alia pese, sila e matautua nā le ngangana. Sila i le vā whialo loai. Sila i le tō wha tamari, ma le utanga whale upolu o mamanuia e tausi ai le vā tapuia, le mamalu, ma le file mua o Samoa, ma ngtu, ma ngai whanua. O tūfo ia ale e kalesia kerisiano. La uli ale male toa, papali tele ale male toa, ia male whatu tua ili tua Samoa utasi, o le tatalo. Wa whai o tātou e whatu tua ili tua. E matau a mea uma ili tua. O tō whaiwalo whilima, o tō tofi o tō ili tua, ili pale mene o Samoa, pe a au. Ma whauau ili tua le tātou whaingamala, o ke lo ngai au. Whamole, to e whaafoi mai, Iesu le anga alofa mamana, i to tono le palemene. To e whaafio ifo Iesu Divine Mercy, i le whalefono o le palemene o le mulinu. E leo ni whainga e kalesia. O le Iesu a le katoliko, o le Iesu uma le langa o Samoa, o le nuu, po le atu nuu kelsiano. E leo ni whainga loku la, me fauna mea, e atu e mamori, le atu e tutono le mota. Pautou se sila i Amerika, ma le tele o isi atu nuu tele o le langi. Wala tau fausia tu la fono. Ea, e whaasa ino to e whaini lotu i tutono a onga, ma no fuanga fai tele. Whaasale atua, le soi fuanga le tangata whale aso. Whaasao ne whaini te talo e amatai a onga whanau. Wawe ese whaatusa mai whale a onga wa onga katoliko. Kau kia, ia whainga. O tātou ai ma mori mawinga le pangatia o ia atunu, i mala o le nātula. O aia mala, o afi. O lolonga, o mafuie, o wha, o matangi malolosi, o asiosio. E le ngata le malolosi winga eseo, o mala wha le nātula, i atunu. Ai pe o whaima mea tu mau le aso ma le aso. Whaftai tele fast, lo tau le mau le whatu tua, i le atua mo Samoa. A fionga le atua pe on tātou whanongolongo ne iai, talo fai a Mose. O sila fia e Mose, ia ua o mai le tau a fiafi o lona soifua, whaale lalo langinei. Ua pula langoto lona soifua, ua toe ina, ua se lau luas putau sanga. A ua vai atu e Mose, e atu maunga o kanana, le nuna folfoleina le atua. Ua ata o tau le lei. Wa api le uli, wa sina le ngalu. Lea le mea na whai e Mose. Lua mea, momua, na whaawila na ula. Whaawila na ula iai, ia Yosua. Na ia tā pena Yosua, tai im whaawau, le malanga ia tau le nuu. O kanana, whameo le nuu e tawhe el sua susu ma le meli. La ula le mali toa ma le tātou ainga, o le whatu tuele, se momoli sa mo le nuu lea. Momoli ia tātou inu le susu ma le meli. O le ale susu ma le meli. Ia maua sa moa le nofo whalawhani. Ia whaavae sa moa le atua. Whaavae sa moa tu la fono, whakirisiano. Ia maua e tangata uma. Aua ne to iai le mau oa ma le mativa. Ai e tutusa uma tangata uma. O le susu ma le meli le tātou te fia maua uma. O lea, a whai ai hau le tātou whainga malanga i le nuu leo
kanana. Yo tau tofi whare malo ia aua ni ngalo a fia i sona wa. Mana tua se tātou tunu. E fia ingususu uma, e fia aimeli uma, mea lea ia o tau whaiwana. Lona lua, na tōr whaamunianga to ina mose, ia Yosua. Ma ia Yose, Yosua, Mose, Yosua, le atari loto tele. Aua e te fefe. Wha moe moe i le atua. Ia maia le malosi ia te oe ta ia lai le whainga malanga Israelu ia tau manuia i kanana. Wha manuianga. Nā langa Yosua ia Israel.
Kasi alas na mai mele au tau silfo le tatou pepa lea. Le page 1, 2, 3. Page 3. Ngai le menga le political slogan. O ke manga o ku whapeo tatou lima. Tamatau. Yang kako whaia lea o le whapekangi man wha Samoa. Lima le whapekangia. Lima le wha Samoa. Okay? Hapea kako lima. Nga. Kako wheikai kala leanga. Kako. Kau kilo le camera. Yeah. On the fast God first. Okay? Let's go. Fast God first. Fast God first. Fast God first. Fast God first. Fast God. Pasamoa. Fast momua le tua. Fast momua le tua le kele. Fast momua le tua. Fast momua le tua. Fast momua le tua. Yes. Ela faz o tatu saminga. Ia fatasi le lima o tou. Whamanuia le tua e ona le mana uma i a Samoa i le suafa le tama le alo ma le nganga pa ia. Amene. Ia watu stato pati le. Whamalo whawhakai lau o whionga pākere, mor kai ka ingor kako saunginga me se fo i pa ia lau whaingaluenga rea kua. Mangaku skaimi ia o aku se whamakalanga i loko pa ia ma loko malu nge yasu. Mangaku e le i whaia se kala. O le a bea ia le whaakau vaao sa le aula. Mai le ku malo sa nganga kodu. E whaale anga kong wingal pa ia o kaku kaiao mareasu. E eile mga ku o leo wakau mai le leilo kaku kaiao e peo le upu e whaile ngua ipu wakau bidi idi. Ua sau le vaa nga kiu kau mai le vaa nga kau. Alo ma maua lango le vaa nga whaoa wholau. Wakako una lango whaakasi fo i ngei kaiao peo upu e whaile ngua ipu a sa kupua. Aua mangufa ifo mai langi le alofa maleanga le leo le akua ngei kaiao e peo upu e whai. Ile ingoa ipor ka manoa kupola. Maloa fua kaiao wa maua le alofa maleanga le leo le akua ngei kaiao wa mawhai o ngakako ofisi le whai. I manga whekau soi fua i le alofa maleanga le leo le akua. Whai mai upu le akua i a Mose. Mose, ka kala u se vai ua sā le mea ngei. O le fesili ua mafua i sea. O ngā ua paia le ele ma le ngofuanga. Mangaku le kaiao le ngei e whaapenga se la ngonga o le kaiao ma le aso le ngei. Ua paia ma mamalu le mea ngei. Mafua i sea. Ale su mai le paia o lau whainga luenga kokofi a le akua. O lupe whaalele a inga makapa au mafioanga. O whioi o le kala le lei o lupe nga whaia fui. O so kako olo pungi makangi o so kako paolo i kau le langi. E ai wharekari kongunga o paia ma mamanu ia. Leo wa paia sa uo aisi umo. Mawaioa. O le paia la vale awa le su al kaofia al maria koa kalu papa. A fio i le aloari. E sua i usuari. Ma e ngau i au.
O le mamalu lava lea ia sale u kongi po e o le rima makua o fare uporu e whao ko finga. Wa pa ia foi kala i vai. E awhio ai a ingo ma vaenga. E sua i alo kaula papa. O le mamalu lava lea au arif kalainga ia la uofo ma vai o lau koko. Ma le mamalu le amamua le kuia kua. Wa pa ia foi falengiu ma farkoi. E susu ai e lua. E susu ai le kaofia ma usuali. O le mamalu lava lea. A wale ngofo ai kua inga ia saf. Ia sarua faka. Wa pa ia foi malai o vau. O pa ia lava ia wale fio le mapu. E alala ka ia ile makua ia finga i kalanga. Ma le ngofo i longa ainga. Wa pa ia foi malai ngiu. E susu ai maupu. Ia le kalu ma se yuri. E lala ka ia ile mamalu o lala ko kofa. Aya le makua ia sa males. Ma le pa ia o le laukinga lau le lei. Ua pa ia foi ma mamalu. Wa pa ia ma mamalu fasakele. O le pa ia lava lea awale sua sa kaula papa. E sua ele pa ia o kapa au. O le lupe whaalele nga sau sila sila i le ngiu kuia kua. Maliu mai oe le ngiu kuia kua. O le kamanga mua i malai. Ma le ngofo a lua. A le liu alo le lupe le kai au ngei. O le suwaku le lauli al maria koa. O le kai fongo ale ngaka le o pa ia o kako wanga ngei. O le pa ia lava le awasa kupua ma sa maria koa ma ingo ma vaenga. Alala ka ia ile kuua ma le mamalu le falkor. O le fo e suwaku pali o le fongo fikalai o le palmenge po le mauka fongo o Samoa. O le pa ia lava le awasa maria koa ma usuali. Le makua ia mango maliwa si fangua. O pai ala vai a wakama ma ingo ainga makama. Aingo kupu, aingo ngofo, aingo ma ingo papa, ma inga ka whaiwha. Ale usonga mamalu ya kuumua mapule. Iku au mala kau ainga re kai ma re wao fonki. A whaifo e o sa u whakalofa le whakui mkama mua kele. Sara kakau. Ma fua isia. Ale ua poko moli i fukia fu e kasi a Samoa le kai au ngei. Ko lau ngala alfa akui ala moku ma le malu e fale ma le au kasi ma le mau pukas. O le kama whaasa usau a sua ma le vai whangua fo mai kulangi. Sa ole ma sa le au mua ma le lau ngiu sa lua ma upu le fale anga fulu ma ku mua le moku. Kai ngange foi kama ma ngua kele ma koko o le fale ula po le wharkoru. O upu ia Samoa a maka mai saua po anga lenga. Pa waku i malakele po pule kuunga malepe ai ko finga o Samoa. Lele waka oko ai Samoa i onga ngu wao ma onga ngu mala malama. E ai le kari ko ngunga o pa ia ma mamalu ia. Lele wasavingi whapunga o mangua ngei lo kako kayao. Nga iai le kari ko ngunga kayao ngei. Momoli aku le anganga whafkai keli. Ila wafionga pa kele mor kai ingor ka ko saunginga ka yaun ngai. Ai kai ngange fo il pa io la ufainga wenga le kua. Pa fkai mo upu fa malo si au ka yaun ngai. Wa mawa iso mako fa silinga malo si fa le nganga. Ai le ngaka ile o kingo ma ma fau fau. Alo fa le kua la wafionga ia fa mangbia le kua ila wafionga. A wau kiu ke fai. Ngo mangu mo le kua a waro ka ko wa kungu o Samoa alo fangia foi le kua le pai ala o fainga venga le o kar kongu wale ya se me o ko le ya Samoa o ko le fifi le mu ai Samoa kai mingai ma fu ai sha langa ko ke le o ngofo kai mingai o le ko ki ngo mangu le o mo le po le kua a wa Samoa fi le mu
Ngau whapea lea. Ia lo mai a la kama whai aku le sunga le kaikai a la ule le maria koa marangei a inga. I singa mea lofa kauanga whai kauanga i mu mawea i whai ngā mea i le so. Lau a whionga pa kele le kaikai o le saunginga. O leo wa ka penga inga le kaikai mare a inga ngei le afe ka la. Mo la a whionga. O le sunga ki a kongo sa kalo. Whafkai o le lima se lau lea. Sunga vikale lima se lau. Sia e lunga lo au whaman mole whai ngofi ai. Sunga al whawhengainga ia sepi lima se lau. Sunga al whawhengainga me kisi a kamari i lima se lau. Sunga le pikopo ya ngafa le ota lima se lau. Sunga le pikopo ya kavika lima se lau. Sunga ya pengi ya minga lima se lau. Sunga le whawhengainga ya taufia lima se lau. Lawa fionga pa kele o le kaikai o le saunginga. O le lupe whaalele a alipia ma le koaiva ma le umuenga. O leo wa ka penga inga le sui whaalioli mai a anga koru. Le a fionga ya nga seaka ka ngubasa. Le mea lofa mo lau sunga e whase lau. Lawa fionga pa kele le kaikai o le saunginga mai a tuinga mala o le sui kauva mai a anga kasi. Le fionga e le kofai af solai e koru se lau. Lawa fionga pa kele le fau ka pengainga le fionga ia leoka. Mo lawa fionga le lima se lau. Le o talaki. O le sui faa rioli mai palauli. Lawa fionga pa kele le fa wa saungia le fionga ya mulipola ana losa ale mulio o mai palauli kas le mea nofa mo la fionga e koru selau. O le sunga ya arfou faoso o le wa ka penginga lau ke kusia lima selau. Masi nga lupe le atua bao ma kesi pisi mai le fanga ma fale ase lao e sui whaorioli ma le kumano lea. Mo raren ai fau whaoso e koru se lau. Sunga whawhengainga ia sepi ngafa. O lea ua saungia le fionga ia ua pau kuila epa mai a ingar kai le koru se lau. Raven sepi. Pasta mawai vitale o leo wa mai le kale sia sofitu sol solo. O leo wa saungia le tui whaaleoli me nganga e maungalua. Ko whaase ua muri fasitoma. Koru se lau. Pasta mawai vitale mai le kalesia spitu. Saungia le sunga ya vao au se malo mai. Sui whaalioli o nganga maunga kasi lua se lau. O Raven ai fou mai le kalesia nga saleka i solo. Saungia le ko fai a taitu ave se yuli mai ala tau e sifo. Lau me alofa lea. O le
ko whai a koe rupe o ngisemo, mo Reverend Sepi Ngafa, o le kalesia e whakasa solo e tolu se lau. Toi lupe o ngisemo, mo le taitai o le sauninga i la wafionga patele e 5 se lau. Kai o le saunginga mai amituana i Roma, o le sui whaarioli, mai singa ono tas, koru se lau. Whawhiangainga ia tau fia, saungia le awhionga ia amituana i Roma mai vai singa unkas, mo lau sunga i rua se lau. Ono sai mai a tātou. Mai le kalainga ia la vea, ia partele, le sa taitaina le saunina, so se la Mai le whekalainga ia la bea lau folasa, Ioane, o le sui whaolioli mai sa fotu, mo le kai o le saunginga, e lua se lau. Koru se lau. La vea mo le tia kono santoa e lua se lau. La vea mo le tia kono sefo se lau. Lausunga le tia kono santoa, o le mea lofa leo ka pengainga le vanga whau whai mo lausunga e 5 se lau. Te fionga le tia kono sabelio mai salelesi, ka pengainga le vanga whau whai mea lofa mo lausunga e 5 se lau. Tia kono Iosefo mai fusi ta penaina foi e le vanga fa fai me alofa mo la sunga e 5 se lau. Ai ono aleki mo le taitai o sauninga e tolu se lau. Mai le afionga ia tila fondo David Hunter mo le taitai o sauninga e lua se lau mai sale ngatasi. O Bishop Taangas mai sorsolu e lua se lau mai abui inga sione inga mai fasale leanga limba.
O le mea alofa mai le fionga ia ai o lupo te atoni mai palauli tolu. Mo le tia akono sanitoa e lua se lau. Paunga mai le paunga se iuli mai le tumalo vai mangotas. Me alofa mo le pikopo to ilolo e lua se lau. Ma le me alofa leo tapena ina foi e paunga se iuli. Mo le afionga le pikopo ia ngafa le ota e lua se lau. O Reverend Tamali, tapena ina le tofai a tupai sai masi, mai sa fatalua. Le mea alofa mo lau sunga e lua se lau. O le mea alofa leo tapena ina le sui whaalioli mai whare atatolu. Ia pāloa staos, mo le taitai o sauninga ia pātele ioanei. E lua se lau. Mai le taitai o sauninga, le fionga pātele, me alofa mai a le fee pani. Mo lau sunga lupe whaalele a le muenga. E lua se lau. Me arofa mai fong talai mo faletua i e fasanga mai i e tolu se lau. Me arofa mai a masinga lupe le atua vau ma kes mai le fangam fale a se la mo Reverend Tamali e lua se lau. Me alofa mai le afionga ia pātea tuisa, mo le sunga tia akono ia sanitoa, e lua se lau. Whafsili aku whamolmole pe yeise si whawhiangainga nei misi atu, ai whailoa mai, whamolmole. Ia, masalo a whai wole ai, ia awe se pati fia mo le tua nei tai au. Ele yo atu se tasi vaenga o tātou tai au. Ele mele fia whailo atu whamolmole mo silfia. Olo i el tātou laulau le whai tātou le stala aiti. Le piko le kua mele le whare. I elea. A whai e te fia le stala ia. Na e sua tu le stala ilo suafa i ngā tātou whale leo tāpena ina. Lai luma. Luas futa la le stala ilo suafa. Ale maua sau luas fudunga sau le kia. Ia. Au te manatu tai au nei. O leo wa fofo mai o lo tātou wa fioanga. Po le paia mawalunga o lo tātou tu malo a walo tau awa fatali tai au nei. Pa pelo s whamatalanga la le toi tele ste upu tai au nei. A la tu inatu le awa noa mo le tātou tu malo i le nganga ma le whaaloalo. Just hello. Sa leula. O ka pa foi leo se kuli o vale. Ke le selu foi. Langa ke masangi yaso fa pengei. Wa foi langa ke kausi baia i lua. Ya ke ngage le a fio mapu.
Ya, le fio le inga sa pesca. Ya ke nga le la kai o lau kalainga sa le aula. Pa lau fa ku funga. Ya ke nga ge o ku funga pule. O e ku funga. Ah. Mai kaika. O e foi o ku funga e lofa. Ya ke nga ge. O e o le pule. O fa pelea. Ma lof kalai. Lewa. Fai foi que sale vanga mau mal fonga lafo. Wa pa ia o le so, lele suaku sunga de kai. Ma le pa ia o la foi nga luanga kofi le kua. Ah, ma lo fa kai. Ia il ma ko kaofi. Ile ko fa si le foi se leo sale kong. Ma ko ka le mau le wa kalai ka ku ave le yuka. Pa o lea ya lo fangie le kua fa moi moi. O nge yaso. Sao mauli le lofa maleanga le o le kua. Mangkua ka kalo le afo kalo pa kele al dionga. Ya nga so ai manguia koe ka ku. Fa mo nge yaso. Ai. Mga ko le wa pa tsangai sa gaula le kayao. O ma foi nga mori la u fonga. Le kede. Awau lele wa uma ngakale fao le aso mua e fae le awau. Wa fa lele foi le lupe mua o le kayao. Awa ko foi le giu o le kuaoi le waka puia mo le kua. O le atoko la le ala ngau lele wa uma ngamaga mainga. Le au wasi kaulaga ko kofi le kua le afiaga le kaufia mo le kamalori fa pelo i kumaro. O le la ko la balea fa ko ai ka usi o le fa fa le inga le ola fa le anga ma le ola fa pa inga ai wa fe mai sa ma ko kala le fa i fielo ka ko va go foi ma le va pui a wa le fi mai o le kai o le va fa o le fa ko le ku sa bo ka al pa ia ma waluga i sui fa le oli awal ka ko maf ka ngal ngai ka eu ai lo le mga ko fa pa ia ka ko kumaro feo ka ko yai le fa ka o paia basaro ka eu o mga pa pa fu le ko yo ye se kala le mutu nga ka wa ia sai boboli o se ka ko wa fa kali e fai ma va so po fe ga ku vai ai le kai ma le vai nga fa fai va kule ma papa au pia ma walunga ole au fai ngal wenga ko kofi le kua le ala le kukura waku ya isa se orka ko kumalo eu ngoi e fefe ma fai kekele le ngono le musu le anga le fe ngai vingi makapanga la o ko lupe falele ya la le lo to aku ke fefe mo makau nga ole ya ngi ku ya ku kama nga mo i malai e busu pa kairo parwaro pa kairo ku mai ka bango per ma ku kara dele maria le kia pa wi la lau E busu la ka po ile mo mua mo wi la lau. kai Dele maria la ele ko ngi la o mo foi la o la ya nei mo ku bel por cá com o vago foi ali campeão de futebol ele pulou uma futebol a ku foi a uma boa buquinho o feo ka ko ele mo fa ko não singa cara assim como mori ka ko agora dia mo foi mais lá nga fa lo e fa ko ka ko a fia ni ya ma ko fa pe ka foi ku fel busu sa ku ka funga le fio ku le fio ka ma ku don ka ngwen pa yo la fai nga ngwen nga ku le ka ku ya la ba pu ale de la uma ma ka foi kai o le ka pa ya bo le fio ka ma ku don ka ngwen ya nga ku le o so o ka yao ya si valoa ma le fa ka pa ia pa ia ma walunga ka ko ku malo e fa pele pale lu ngei walu suanga le bakele yo la ve ia le fakawa
E fai ma leo kau mo mori ai se ava kaiti se ava le kua se ava le fonkia. E whaale au ka inga ka ko mafukanga ngai kai au. Sare aura. O lele anga e whaale le fulu le kai au sola. O leo wa kali fai kau skalenga ya ku fa ku sai malau anga fikalai. O le ale ko yo ia se leo le musuranga. A paia si mo ma vai yo ku la lo ga fu ala la ka ia sale ko ipoe. O le lima makua o fale o polo e whao ko whinga le kupu. Ale nga ea sare kai au. O lele wa whakarolo iai paia. E a maka mai ai whare koi whare ngiu sai paia lalo milo. O paia wau ke kele ngare ku malo. E sua ia e lua ka ngaloa misang portele. Whapera ka whia ma le usori. Ana ma malu le ngofo i kua inga ia talu paka. E whapera ngu paia o kewe a lilo makunu lau ku. O le paia le a wa. Lea fio ainga mana mapu, mana makai kuru wasa, kausi wakele. Awal makua ia pile kalanga. Le ko whama ainga masale lesi male lau ki ngalau leu. A le waifu ai si mo o mawai o. A kai ngage foi sa kau papa le whanga kai male whanga iuka whakua male ngapa. Mai kuwala e lua. E whapesa kong mai whiki msasi silvale o le kamanga mua i malaya o le ulu makua a mua ka ngapa. A kai ngage foi paia ya se yuli malua whale alo. A ka nganga la wafo ma vai o koko fulu mai fo mo ka wai fainga. A kausi va kele. Ele a mo mua le kuya ko le la fawa mal pur fagaoki. Kele au mai tiki au mai. Waso i o le bau. O pa ia o le wa fakaro lo gei si mo ma vai o ko la wa fo. O le la lo lo ia pa ia o ka fia le maria ko ka papa. A ka nganga le la ko kama. O le ka o kolima ngal mal manga. O le wa fa tsaga i tsaga ula. O lele wakala mai a mafia mai. Mai mai paia mai walungo le vai nga fau fai. O le fa kua ele kua sa mo kasi. O le ngale wasu mai. La uli le maria koa. Ya ka ngale su mai fai le suga ya pari kele. O le paia mai walunga. O le vai nga fau fai. A wale foi moi loma ngai. O le paia le ainga makama ainga kupu ainga gafu ainga papa ainga nga fai fa o ka ko le bako sai ko malanga ko fa poira yo kulanga ngara so ya ko se mako kala ka ko felo inga le to la ya ile le manga ko fa pa wa uma mamori le fa kai le ko ka ya le ku o ngai o ko au nga ele ko ka banga inga so mako le po so mako kala e mamangu le aso ma le fa mai moi o le loma le si vai nga ko kianga ku yai yai ka wale o se ba ko kala muri o se ba kai ke se ba le ku ala u le maria ko o le ngo ku nga ke wa ka fai se afi wa ka wa se ko ya ke oi o po fai go fia wa pu lo ke go wa masa sai acha ke le o pu makala ele ko fia sa mo ma kofi e pule ala inga sa mali ko ai la ko finga ele ai inga sa ku puana ga lua inga sa mo na sa ku puana sa mali ko uma sa mo ora kala isi ba fo wa ku puana ngulu sa mo mo fai lauri ya ko lo loko ai o kele fai ya ku le bala winga sa lo ga bala winga ai la ko le bala winga ga le sky au ke manga ku le bala winga le kamale Josefa la kupu mai se mei kiki nga yai bala winga le ku nga fega yai nga ola Israel mo longa inga fapenga le so le fa moi ya ola sa moi o ko au ya malu la ka sa mo fa yo ko au ole ma ka kala ya fa bangia la ko lo ko fa moi ole ma ko fa pe ora ke a ku sa ba kai ki la sa ba le ku awa ka pa ole ku malo fa pe ka fi al maria ko papa mo le la ko fa ka to falou la ore mau ke fa kasi marka ma pula le makanga luenga fa pela fa la ko fila kwa a mi ole ava le pula fionga ya pakere ole ava la bale a wal po yo la ko wa fa luenga ko hello ya mga kulero ka fere ora ke kure bale fale au kainga ka ko ma panga ga ka ya maguya kele ko enga ka ingo ya
Kai sale kong. Kai parolo. Kai. Kok papel mo? Kusok, ikwa papel mo daw doon. Ya. Kusok papel. Ah. Yuk, yuk. Ava. Afai. Ai malele la kafangoa. Mama si ulungalu le ngasuor ka mai kai ngai si ufangua le ala kaua. Sala. Awa lele wakali kea le se unga aka. Ase uwea mafau kausala nga mamo ya kasinga. Awa koko fo yaka le mala malama. Afa la le ko fa kakala. O nga kaoko le puenga le kaukulia o fa anga kama. Ai fai foi kalia ile kai le fau kangalo le fau male ainga sava vau. O nga fa kulia le ayo fei ya le langa male ululu. Ai wa le ngu malonga kapungu. O le sangu malonga ila muku. O ke se foi ya lilia. Wa o le se fa kala si ula pe o se sa ve si uleo. Ai wa o se lilia e pe o se al kama ul fangu se. Ai se a ngai me ange ua keva le ngua I moa le malu o ka fale. Se fai mai o ka fale lau ko fa e pou le uka. Nga fa pele o se fa makalanga. Ai o ke le kai ala kukanga ngai fale so wa. Ai o ke le kai a foi le kai e pe o le kala e fai nga kai fale. E mua lava o nga o fa poi. Ma fa kulou le kupua. E mua foi o nga wala uka. E pe o le upu e fai le maoka ka mai kai o nga fangua. Ma fa pele o se fa makalanga le akinganga. Kulou nga ia le mawalunga. Kulou nga ia le mamalu. Kulou nga ia le maupu e pue o le kupua ma le lau ai ma le maoka. Kulou nga ia le kukanga o vasa o li fai ngā vai aku le o le kala lea. Lele afifio mai le paia o le au fai ngā luenga kokofi o le akua o kama fasau sau o le langi. O suli ma feoi o le akua. La ko ke fai wa lesi le langi ma kuku ma kalo wangi manguia. E le ngaka o ngu o a inga o le kalesia ia sa moa maonga upfai. Kulonga foi le paia o le kumalo. Ango ama. Awa o upulava. Mai lava I falengiu. O fale koyo malai o vavau, fasa kele se ia paia kalai vai. O paia ia mamamalu o lo kumalo ai ku ala lua mala momua le kuya kua. Lele ua maupu e pue mamaualunga. Ia maso wa ai si umo mavaioa. Ai sea. Le anga o lea ua koko ia kia o kaukianga e pe kala I le kama o kiki ia kalanga. Fa pele o sa mako kala o lele foi ua mamalu lea kalanga. O lele e aku le afionga I le kaikaifongo. O le kama fa sau, a wā inga e lua mal wharekolu. Au au kou mori mau le ngei aso, se mongi lava o le moku nga ko inga mai le afi. A le lupe nga whaia mai le fui. O lele foi e aku le afionga, I le fafonga le fono le afionga, I le papari kele. Io paia a wā le afio, o le ainga sa mari e kua au soli. Ai kai ngange, mango moduasi ufangua. O le foi e aku le afionga le sui fafonga fekalai. Sui kai ma le sui kai fongo. Ia e ale maualunga ma le maupuapui al vaenga wha upfai. Sui wha oli e limas fulmarkas. Ia wasi o lako wa awa wafai ngā mea le aku ngu. Ko e lua vai aso ngā whakingo lea. O mamalu ma maupuapui ma maualunga ia. O le wali poi. I le kupua ma le lao ai. A ora kai au ula ma le kai au mangingo. Lele wa maea o ngā sungi kia ora kaukianga. Ia malau vai mangula momori foi la palapa o malo. Ia makapale aku ai longa ngalelei. Se ole upu mongi lava, ole upu le ola momori mai ai le ola ye o manga mia le ola. Ua ingu malu foi e pe o kala, ile kamai kai o makamaka le kai, ua ka ingu I vai malu mai maunga. Fa fe kai kele I lau sunga fa fe ngai wa upu falai au ma upu ko makau. Fa kau mafalia fa le nganga ai le ka ko mafkanga.
pe o ngai ai nge yaso ai wa sa ua au faka uru fau wa ko ia fo ia ule ulia ya la ile ava o le luma ava sei ma le ngai o malo ava e kele o ngakala o le ava fo ye failo ngafa au ko sila sila ilunga upenga ka failang ngakala mai lava le ngafa le ava le mako malanga i sala fai pule ongo le lava wo o mai ku muangei fa pele o sa mako kala o le aule ko e kala kala ke wa fai aku sa ukala ele kukusa ma le fa ukanga inga a o ava ia ele ai se ava sili aku ngai lo le ava ngaku ile va le langi ma le lalo langi na kafe mai ele suale o le ola fa ka uma falia o e ma le wa mafuai o nga ao sa moa ia nga fa pele o se fa makalanga la usunga kai fongo sila lea sila nga kong awale pa ia le ma avasi ile ma le nga yo malo fa pe foi la ufionga al fongo ia fa pe foi ia sui fonga kalai sui kai ia marka ko vaenga fa yo pa ia le sa moa le wa poko moli fukiafu nge ya so si mo mva yo ia wa ma walunga nge kai au se ka kala fa ilo le ma avasi le ia le ma au fa lo nga fio ma yel pa ia le ku malo ia le wa kiki kongo ai le fio anga ka fia mari ko ka papa uso ri ka u ma nga yao ia se fa ko kanga ia ke o sa le kongi o e lava li makua o fa le polu e fa o ko finga o sa boa ia ongo se fulu ia la kas ongo se fulu lupesinga lima se fulu ava kungase wa mango fala a au le malai wa kele wa fau wa ngoa i wale mfai kaulia ia ma le afai ele pule le kinganga ia wa le pule wa lava makoe pa ma se mang Association malanga pet ya bapta ya e mamalua mea le lalo langi o nga ko suli mafeo yo le langi ya le wo ko ku makal kalo nge yaso pa sopo se makaua wa mangui o ka ko mafkanga ava le ipo wa sunga ya pateli ya e au ang faso poria le fenga duenga kal masingei falo al maulunga le kumalo ya kenga avanga le po wale si sunga le papengainga kele ava ya nya kasi le mo le fenga duenga ya kasi le ava le po wale pa yo le fenga duenga hiki ya uma aua ke ya kasi ngava avalei ya lesi avalei po wale si sunga fenga luenga ye ruma kaki fala papel ya ke la avalei po wale si sunga papengainga ya avalei po wale si papengainga avale olei vale si sunga va pengai oi ya decidia ya kasidia ya ole faso longa la vale sa malanga mai marka ko vanga fa fai ya ke la vale olei po wal pa yo le kumalor ka poinga ya ya la vale ole pu wa le fiong ka kai fongo vang fa fai fiong la ule mari ko ya la vale ole pu wa le fiong fong kalai ya la vale ole pu wa le sunga su kai kai avale ole pu wa le fionga ile sui fong kalai ya avale ole pu wa sunga sui kai fongo avale pu wa le fionga ile masio for ke wo lo ka ko vang fa fai
Ya. E fionga ya ko maka, ya avale le po wale. Fionga sui fa dio ka ko kumalo. Ya, pa pe foi kalainga ya leu. Ya, ya avanga le po wale. Kunga ko fa dio. Ya. Fa ko kwanga sa le kong yo ava lo koe ya le amangoe. Fai ma va oso ka ko fai nga malanga kala masingei la ko fa lo mawalunga ngai ka yao. Pa kai ma wava, pa kai av molia. Malo. Sale kongi. O le whaaloalo mawalunga ia lai le awa whaakali lea. Ua wha malo kai whaaloalo. Leo mai ka waku o leo wa. A ao iei le fionga ia pakele o le ngaka i leo le pa ia lau whainga luenga kofi a le kua. Le mawalunga o le kako i ku malo malau whaukaukanga sale kongi. Iei le kari kongunga le ale koe o iei se leo sale aula. Leo wa mae anga whekalai awa le whaasale leanga. Le ko file makua ia le kinganga ia o ka ko nga mori le nga fa fa kele ka ya ngai o fa pele ia nga o se me ano fa fa va ka pera inga sunga kai kai mala inga ngai awale maulia e afe kala le foi wa sa ngia le sunga ya kon sala pa li tele le ota le sui fai lau kusi al vaanga fa up fai al fast le lima se lau e fa popo kuai awale awale ya Tare aula. Ke kofia o seu lu vagaga. awaya E o kula ile ava mal falo alo. Langa ile folo mole mole ingal falo alo mawalunga lea. Ba ko ke fa malu wa. Bakako re bakia le ang kongu masang ye yung kakwaku. Alam kako aba bangalo ke nga paule. Yung nga yang pake. Ole le yung nga wa ko sila pia. Ole fo inga ya so solo. Ora ma ko kala ame ko se ma fanga wa ole ku pule pule ke le le ole langi langa sila fanga. Ko fa ku wa ku me ko se ma fanga o inga. O ma ko sila ma makau le ku blo fina ngal. Ai kaka ile o ku o ta boa. Ya banguia fa me bor ga ya. kai sa le kongi a fai fa maria inga le kumalo mal fa ukanga ia ka ko avele yu ko pe ngai kala ka ngai ai mga kumawalunga la le ko fasilia se leo mga ku fo ia fai alofa ku fo o saul bevelo le la ai el kal kongunga la ku nga ku le bangole malanga fa alo alo ile sungar kai kai la uli al mari koa awasa nga sa ngwanga ngai foi ka ya e kusa e merkako nga vakau ya mai se foi al mawalunga o ka ko Pesile fa inga ngai ka au madanga fa alo alo. Sawi, so me. Cosa curare por un ma sa fai fa. Tula ilava ma le hava tele ma le whaaloalo e solituina le paia ma le mamalu maulunga o le tātou taiao ma le aso. O lea ua maea o na whetalai whaleopolu o tofinga. O le lātou lea ma tā whaioi tausi. Awa whaleopolu e fia o Samoa. Pe atau nuu le atu nuu Samoa I whisila whainga I tai au whapenei. O lea whaua maea o na whaalele lupe o le tala lelei o le whaoltanga. Ka tātou tāpai tu le te tāle atu alofa a mailo fi le mu le nei aso. Se o mātou laulua whisila whaiai ma le tātou I tu malo. Manatu lea o le au le to e suaia fue sina o tua oita oto. O le tai au male aso. A e tawia ina u oto le lauava mumua na mo iai pule le ite. O le alofa male anga le lei o le tua. O mawali nei lau lau ta ua tātou te whelo iai le tu ma lo pele ano a maalua. O usa mawhai ngā whaare langi o le wata oto. Wa lele wa maea o na tātou ave mea I matautu e sā.
O le ai ngata ai lo tātou manaonga wa le tua malona finangalo I le ola e whaavau. Tātou vi ia pia leo ia e o le mana malona malosi malava. Lea whaua maea o na whesila wha I ainga e fia o Samoa. Ainga o topu, ainga o nofo, ainga o papa, ma ainga te whai wha. Taina ne ainga nei le ite ale malama. Tātou maua iau mai o malo. Peuru whai foi ma whestaa I le fwe awha. A wā sā ma whai ngai malu ai Samoa. Ma ona whaafalupolunga. Whaaftai tele lau sunga le te tai o sauninga. Whaaftai tele mo le whiau ma le mana vaola. Mo le ainga le whātua tua I le atua sa mo utasi. O le whale na mana o nao iai te mai tai o meto tangi vale. Se fia whais o na whale. O le whale I alau I ula e pou I toa e pe o le whale na ia moa. Ai ale tai au le nei. Le ua e sa unoa le whale na whai ke riso. E mai e laulo na toto ai pau ino na fatu. E la whai mauso le mato malanga. Fatu tua I le tua sa ma watasi. I wha mua le tua. Whaftai tele. Whaftai tele I lau wha malusi au. Mai ta watu wa lewa na e momo I le asore nei. Nongo I tino matangi le lei. Whai foi o lau sauno mai. Ai mato whaftai atu foi. I lau fionga te o sauninga ia ma le paia ma le mamaru le I uto whai walo firimba. Le ngata atu whatasi le la mepa. Ma tu o le metu ia ina Yesu solu. Ina ia file Musa moa. O loutou tai au le nā. O loutou pale le nā. Ai se a. Mai le tau salo papa ia nā whanua. Ma li toa. Hoa uma o mai ua malo. E sa whātari tari langi sa o lo malo. Le valo anga le nā lewa te oto. Le tā whaavae le nā. Ma lele ai tupo sa moa. O mamalu. Sa mwhai ngā mpa ia e o malatou lele ele. Ai ao ia te o tau whalpenga. Nei tai ao lautou pule lea le whawhengenga tau langi. E fau lau whalongo le mea lea patele. Sau whapea e leini li o ngai sorsoro. Sau whapea na o awharuko e tele sorsoro. Ale so. Ua tupu ma lau olola ma matua le awharuko. Ma velo ma lionga. Whaftai mo le whamanatu. Whaftai ulo mo moli mai le upu whaala e au te le lava o le alea. O ane ngalo le tua. Au alo le mule lima tapa i le ofi. Au alif toa te talo i le tua i no vai eko la kalaka mele oki. Au ala koa e ola e fefe oki. Au whai ngaluenga e mamana o lautou ngaluenga. Leitu ma lope le ano ama numele lua. Talo fai watata utoe fei loa i rene yasu. E leo se urua i taimine nei ua mātou soli eisi mo o mai loa. Aise a. O le whanau nau ta inga i le sairi ngā mā lo. El whātua tua i le atua sa ma o tasi in tātou fei loa i e lua fei lusu tasi. Pele i tau tātou wha moe moe. Ana si i o tō wao. Pele i manuia le tau mwhai e tō mata lea. Ana iei suli o tui mabave e a vea i o tō. Masuli o le ainga o le whātua tua i le atua sa ma o tasi. A tala ngafa.
e taulo ngafa i suri whaavae ma suri moni o le fast. Ai sea, le angol se iringa malona no o maya i nei le tatu i tu malo. E ui e le i tasi lau tau whirwhilinga. E mātou te le i tau mua alo. Anoa maa no me le lua, sa o mautou, sa mātou mana tua o tau. I le whaasoa al whaatua tua i le tua sa mau tasi. Ai sea, o nor tato whenga ingana o manaosi. O a mea na tutupu wana nafi. Ea o ai le tai au fau le nei. O le tai au le nei. Tātou te mati ai le lumanai o alon whanau o le tātou i tūmalo. Le outou whaafonga le whiau folfola. Tā sire nei aunga ma whaavae papa o le matou o mai ma le savalinga. Ia manuia sa moa atoa. O uma mai sa vai. E le ai se i tu malo mātou te le iuru fale i ona maota mo na lawa mo na malai fono. Le ua whaasolo tu mua. E wha se furu ma le ono i nei. Wha se furu ma le fitu le vai maunga e uma i nei mātou atu i ei. I tu malo ua sava lia le ainga o le whaatua tua i le atua sa mautasi. Ai se ano a maalua ono tātou la inga. Ho mawhaina mātou whei loa i manisi o i tu malo sa le la lango mai le amatanga. Ko umana tau tino le solo le tamaloa. O fia tala lo lato ngafa le fast. Kai au la le nei. O le tae o le filo inga ma le tātou terisa pai o le alofa o le atua i upu whai o malo. Ai whaaftai le tātou i tu malo, whaaftai lo tau tau tua malo. Whaaftai lo tau tau tua nuu mai tu malo, ai sea te le lau tau ngā luenga na whai. E ui i le na o le tolu tau sanga pe whātau sanga no fo inga. Ai sa iai lo tau sao sa la lango atu lava le whainga malo. E ala le whaatinonga o le tātou poloketi. I le tūlanga o le moni, o le whaamaoni o le lofa ina i manuia le tātou i tū malo. E le whaangaloa fia isi o na vao, le angaisa o le sairinga malo a tātou matua. Le sairinga malo o tautua ama matua, ale an tātou o nei sisirifua. O ina mafua, ina sisirifua lea. Whato asisi ana nei po ana nafi. Awana ingano. E nasa ina le ngasu le tai au. I loto tu malo. E le ngalo a fia isi o na vao se taimi. Le susu mai la ia fofonga o le aso le nei. Matola ulau ina atu o tautu ama matua. O e nasa ina le whaingata ma le vao filifili o pufai o malo. Wale tai au le nei. O le la tu e whatu le whanga. E wa fio atu tomata, fio atu lei. Ai le whangalo a fia isi o na vao. A aftai fo i o lea wa tau tu e wheloa i atu whaltua i a wuma. Talo whai. I le ngalo le tautua honorable leota le ulua i lei tua wale. Aftai nei mawalo malosi. E whaingo fie fo i ona whaiva. A lale mena tauai. Tauari ni usina. Hei taile mo ta whono sa moe non taili. I ia le atua. Ano a maalua. O whaiva alofi rima na wa umana tusi le maapapa. E o mai a ngā tupulanga whai mai le lumanai. O lai ai nā lo swafa. Sa a vea oe ma fofonga whetalai. O le mauta whano le atulu. Ngā luenga nāna whawau whau pō. E tō whāre nāna sa ili.
tō whāle nā. Na le moe tātia i le ala, tātia i le vasa, whaau no ua, ma mali wai. Anu tai au nei, tau tato mantua. Pape ifo i lo loto vi ia le tua. Lasa tato mau, pēna tau nu umari temi nei tāte leo tūto tasi o lai pule a tato eisi aturu. Nasa umai tau temi nei. Nā le fōlinga i eisa mō leu whailona malo. Nai nā le tali le tato i tū malo. Mau pēa lo loto ma lo fatu o le whaavaele nā. Whaavaele nā o le era e lainga mafua. O na mātou sāwa vali ia sā mō le temi nei. Ta mātou iano a maa tasi ana nafi. Mai le mau ar tai tai o sauninga. Whea tau te o iai. O lal tō mea le whai. Ano a maa lua na mātou o mai e mamoli mai wha manu yanga mo tātou i tūmaro. O le aunga nāu tai au mana asol nei. Wa lua tua leo. Pas fo fitu tūmaro. Tū tau tala launga. Abe le wheau. Le atunu e pele le loto. A marulu atu whada o la sau mai tau lunga o penga te whailangi. Si la fia ele atua. Le loto ma walalo. O lo saili ai mano. Manu le maota. Wa nei tato maota. Wa upu le tato te lio ia yo sa mo la nganganu o le whaaloalo. Ma le mapo i le ngangana ina ia malu sa mo aisea. O le tato valea. Halo mai halo atu halo ana halo ifo. Fe halo ai sa mo o le fa halo. Ngata ilana ana vatau wane. E se ale le miria fa au upu. E se le ma fa faule tunu. Na e moli mau oto. Na na leo ma to sa bali. Ia to fa foi le vai ina me na tafe mai. Sa mo le mota e tulu i tau e so no tai au. E malu fa utautanga, ala le upo le pese le tato nu. E fola ile tofa. Ina ia malu lo tato i tu malo. Si umo o neime vai loa. Alan me lewa i el temine, talo fae. O le tatalo. Ia fo i mail tato loto tutu fa tasi uma. Toi fa fo isa mo le mesa tato iai. Le vata puia, ma le vano nofo, ma le va fe aloloa. Tato fatu tona. Awani to ngana leanga se si fa fe ngenga taulangi. Le wa ve se le tax, le mea matanga na fai. O le taulanga e ave mo le tua. O le taulanga e moni maola e fa ba wa o le meta le tua ave lo wola. Ia ngā le li ia whiau. Ave aso toe tau tua ili ngā luenga le li. Alan me ufai. Whao le mama ua folo. O se whai ngā mālo le nā anoa mālua tau toe mā nā o toe mai. Se whai ngā mālo le nā le lafo le upu iau tau walo mwhanau. Lai tau tua ai tau malele mai whafo i upu le mi ngao ma upu le mawhawhau. Se whai ngā mālo nā le lafo e whai ngota ngata i manu ma mea ese. Nei tu mālo pele o le mala malama le nā le mana e wha sulu atu le pōngi sā le usau. Hei sea, wa uma o na velo le uruai aso mua o le mala malama o tato matua. Ma tā ngiu whenga i male ata, whale o mautuangiangi, ma la e ola mana whanga. O la le nā, tae ao le nā o le malamanama. Le tua, whaavae Samoa. Samoa malu ila na tū mala nā nganu mala na whatare reinga. Tātou te maua iau mai o malo. O le whatu le nā o le anavatau, nā utu whatu whatu. Ia tū mau, e whaavae i le atua Samoa. O lau tū ma lau wanga whakerisiano, aisa, ele isa si mea.
This is God's timing. Taimina nei, nā laina mafua na wha ingoa vaenga wha whai nei. Wha tua i le tua Samoa ua tasi. Kia tu eise steini. Nei loa le lei le whaingatā o Savalinga. Pasful tau sanga o whiola tangata i pulenga ia. Wa maua o lato mawhau whau o le mea sa o lea. Te minei o noa maalua. To e tatu le lei le tō. Wha maulo wa. Na e to e silsila lo la ia. Po sa o le mea le tātou teo iei. Tasi ale aunga. Ia to e wha fo isa mo le mea tātou iei. La leo ngao tupe matamau a inga mati nai. E wha penei whewa vai i o le tunu. Ia mena leo vai nei. E kua ai o mama ia leanga ia la au li le malia koa. O la lau mea ufai. Sa au pale mia mo mo le malo. Sa iei se teimi no taita ia i sa moa. Pus fu tau sanga o lesi pale mia. Umatu 5 tau sanga o lesi pale mia. Ala mea la tau ele pua mana fo mai etea. O la lau wanga sala ufai. O lea au te tūlai e wha mau popo pea le ainga wa umana tusi 5 i ai Samoa. Le ainga le sa whai atu. O ma poin wha manuia i ai le atunu. O lo mātou te le tunu, o le mālo le nei. O le mālo wha awau. Ni rei umano fo inga na uto fili ai. Ni rei umano fo inga na wha manuia ai Samoa. Alan me utupu, wa mātou mau ese le ala. Ui o lea. A whai o le taimine nei, e tū la i eise isi au ngā tupulanga e tau ave le atunu, tātou te talo i le atua. A whai o le taimine nei e tō whai tupulanga wa uma, o na o i tai ingo le atunu. A mai la se avano. A mai se avano, o pia wha peo lea. Tu wai fuaina. Pe a whai o lea. O le fuata malona lo. O le tai malona tau tai malona ta anga. Upuna le atunu. Aua i manatu se tangata e tu wha maunga. Aua foi nei manatu se tangata, ua siri lava ia i so se tangata. Le ua mātou sauni, le ua mātou tue o mai. Tātou i tu malo, na tātou whelo ai mamua o le teitai whono ma le sui teitai. O lea ua mātou o mai, o tiri tā nganga le vanga wha o whai. O au o lea au teitai ia le tātou vanga wha o whai. O lona winga, o tātou i tu malo, o au upu ai ana whai, i le amatanga ino wa usavali ese, o te le tā pena ina se me wha le tonu mo le tonu. Tu lou Samoa e lo se fa sau sili o se fa mawalunga e fia fai me sili mo e Samoa. Nai nāle tō wha ma le whautau tanga e malua i upo matala o lale tali nā mai e le tunu. Tu la i whatua tua i le tua Samoa tasi e tau avel mano. Ai a whai ua mato mau ese le ala. Ai mai le upo le pese le whakasa e le tutupu fua me whapena. Nana na ave uma mātou le vai. E mātou te rei loa iei le awinu whao lasa iei. Le uto o mai. Tātou ainga nei anoa maa. Leo mātou toi o mai. Lua se furu lento toi le wa. Le atou sisi le mai. Le fionga le fofonga feta lai le sunga le paritele. Fofonga feta lai le mota. O le no foa sa o fo iei lau tau whale le ngā furu. Nana tu sui fonga feta lai. Ma mātou e lua se furu na maule taula. Mā te lei wha mamuru. Ai au, filosofi isi swa fo mele wa. Filosofi era to speedboat. Filosofi mtamau a inga, mtamari anga, mamamalu. Oh, good luck. Fāsoi fua. Ala le mea le iei la ingo le whātua tua, olo o mau pēa le tō vai le tua.
Matau ave le ingoa whaatua i le atua sa moa utasi. Tapo e mai atunu wa umo le lalolangi ulo yeise o sa moa i tawhai fia. Tawhai fia o le lalolangi. New Zealand, Australia, Amerika, Tutuila, wherever. Laino nofo ai tama whanau ma ainga Paulo Mangafa. O Samoa na lena matou nau ia to e tasi le tunu. Ele ese Samoa i nofo i nei whaatalitali atu ma vaaio tātou ele. Ese le tangata lai tautua ai tau malele, ai tau mamao. I tautua ino si o tātou atunu. O le aso la le nei ma le whamoe moe. Leo tātou poto mo mai nei. O te talitonu, ele o toi eise si o ese. O tau o lo o tau mai uma o tau o suli ma feoi. O le tātou matawhale po le tātou tupa pae le nei. O no a maa numele lua. Tau o mai, po le ase tala la whai atu. Ia ma tātou tala no. Ai eise si o eise fesiri whai ngatā po nā whai ngatā masarosalo. Nā soli nei whai ei. Na ngā manino ale mata o le vai toa fo i leo le tai. Leo tau fina ngalo. Ai sea, na ngā lai sā uarka o whasi. I leo map, se kone uma, e uma atu fo i lau la unga nei. Ia, whai mai fo i lau ko TikTok. Se, famila audio fair, famila audio fair. Never mind. Whatever. Al tai au le nei. Ia, leo tau sisi le mai. Tato i tu malo, no to wafi atu. Ele i whaia i le ala tato upu. No to wafi atu i le pēr ma vai tangutu o le mea o lo mato nofo. I le afe ma toi fau le waa. To wafi atu. Mori alo i atu to matalea. No to e afi atu foi. Ma moli atu lei ulea. E le whaingo fie na mātou waai ma le mai tau. Taisea, mātou tere e fusi lesi. Toso lesi, ai whai me whaapito e lesi. E mai mā ue pēna whaapeluani no fōr tātou i tūmalo. Tau al tai au nei o tūti tilo waai se sirfua. Taia i o mata i le atu maunga whape ifo, whaasanga e o mata i maunga. E o mai e lo so soani. O lo so soani po la le upu la whai atu le tato i tu mano. Haisea, o lautou whiriwhiringa tātou te manu malo. O lautou whiriwhiringa tātou te to i lalo ai fo. I le whaingo fie. Anai nā le tō whātupu ma le tō whātamari. Tātou te maua ele manu malo. Ai a whai wa a whai tasi lo tō whina ngalo. E tala whea ngai lava lea. O le mawhau whaunga nana tasi ele whina ngalo le vanga whai. O mai ato mata ma le ue mai e ofa tasi. Ma le talitonunga fili ele tua sesi o laua. Ma le tātou talitonunga o le tātou manu malo lea. Anoa maalua, atou to e talitua afo i lesi no fo inga le la sau nei. E le maua o mamanuia mo le tatou i tumano. Ai la lafo atu. I lau to whawha tupu ma to whawha tamali. Ai sea, o sawa al whakau ngā kupere waru kaimingi. Ma ai le tātou tofi ia vea. Ma ule atua lalo le tātou tumano. Ule fo i whawhonga mai tō mata malei. Ia manu, whaalwhani le tātou tumano. O wailungo te penga te whailangi wa mata na ngana ese isi. Isi al tātou tumano anga isi. Le tumano pele a yengi o tō walofa. I le whai unga ua whai le vaenga whau whai.
e o whaatasi tō mata malei tāpua. Tu ul whiriwhiri ngai lei tu malo ma le atua na te whiriwhiri tātou sui. Ai a whai o le tātou manuia lea, wa umar tātou tāpenanga. Lau whaamalu si au nā lei tō mata, umar tātou tāpenanga. Tu ule lumo le whatawhai tau langa le atua, pule laua, pule ia. Po ai o sesi o rua, whiriwhiri e wale tu malo. Ai sea, o le nau whanau ta inga. O le tō e tausia le malai o tō whinga e lalo ngā fua. Murino o ma se pulata emo. Ngā whore tui atua. Ngā whore atua o le ainga. O mato mo ngā wharupe o nau matina. Le tu malo pele. I o tato manatua. O Samoa o le atunu ua uma na tofi. O uma foi ona tu mata manga tu langa uma le ia sesi to suia se metasi. Uma na fa vai malo, uma na fai tu la fono, o ono sfur martolo tau sanga, tau te re lopo la lisi me la fai mole se lau tau sanga mo le atunu. Le u fai tiu tul malo, la tiu tul malo. A mai lau tō miliona e tina e. Na tupu mua se me whapea le tātou i tu malo. Sauno iai le tamao le taitai o le sauninga. Whaasafua le manuia. Mai ie au se na sina se i o i se si siri na le tau o loa le tātou i tu malo. Mai tātou whaftai le tua ono sa. E lea ia se me le lei whai ngofie. Iai lui tau. Iai whapitau. Ai o le tātou ono sai, ma toe soa le pule, ma toe mati le whaatulanga, ma whaasau sao, whaamanino, na manuia leo le atina enga o le tātou i tu malo. Tātou te le toe solomuli. O le tātou poloketi le nea na amata i tātou o le miliona tā la ufa aingoa ina o le fono whaavai. Iau tō mantua mai. Tāsia le upu whaongai, le upu le fono whaavai. O le fono na o ai o tātou mātua e. Tusi whaavai o le tunu. That was the only time na whaongai le upu lea o le fono whaavai le malo Samoa. Na o mai umai Samoa tusi whaavai o Samoa le o man tusi. Le maka sui whaasoro a koa ngei. Lona lua le ufa atu le fono whaavai i te tonu o le tatu i tu malo. O le manatu ma le langona, o le amatanga le o le atinga e na o Samoa nei mata au e o alfa vavau pe a fai e tusi lima pe Samoa i fa tu i le tua Samoa tasi. Fai lona taita i fono, fai lana au fono, sa fai e fa whengainga, sa fai e tu la tole i tu malo e mai fai tonu, nal tiu te malo, mai tau tupe. Te lona u te mai tafol tau tolu miliona, o le umal tato 5 miliona o no mato vesi. Ai on sa. O ani mea na lei o ame ni whaatino vi ia le li. O afo ini mea na whaale ton. Tato on sa. O afo ini mea le i uma na whai ma mea le i maea. Ia i tai ao nei. Paua lea, o le tānu sanga, wa ai whaale lei tupe lang o tupe le tunu. Lasa tato vai. Lasa mea le lei wa sida tarun whaatura i tato bloketi. O maua se manuia se tangata. O ai le iopo, o ai le io, o ai o to mumu. Ono sai. Ai o le mato moe mitinga. A ingo le whātu tu e le atua sa mo tasi. E tauna sa whai sesi o tō matamale i ua tai fono lea. Ona manuia lo leo le tātou i tu malo. Tā sanga na. A fai tasi le fina ngalo le vanga whau fai, le ato e siri tau miliona i le 2 miliona tā la. I tau sanga. 2 miliona i tau sanga. 5 tau sanga le nofo inga. Se 10 miliona tato i tu malo anoa maalua. Se 10 miliona i le 5 tau sanga le nofo inga le la sau. Atu yo tō taftafa.
Ngala e pisa mai o. E fo le lima fola mo moa o le kupu. Ma vai te mina fuli tua inga. Tai au fou mana au va fou lea. Wo umana pale men fa le tong. I le tautu e sa fai nei la inga nei stangata fa lata. Le tautu e sa fai nei se tangata na te toi lama le si uso a tangata. Nangol mena hena mato ma ape nei. E mana o fa fai pui au. Ai o ma ave pati, ma ave o mai sui. Ai a. Na tu maua lus furule mal fong vetelai. Tu maui nei. Iana oila iana la tu sulema. Sur valule si awali foi le pisa kere mai. Oila le ia il fai numero tele. Oila ia il fai numero tele. Luas furu nei, furu lima lesi, furu valu lesi. O fea lau fate mo kalasi Samoa. Ae ua mātou manatu sa ili lalo mano. Tasi ale meto e mawalfa sa onga o menei o le foi mai I nei. Foi mai tatu tu malo. Foi mai e vatu le si fifiringa por almeta una fai. La le upu una fai. Le sa vea matu teitai. Se ile a. Wa musu e se ia. Ale meo le a foula u feo so fifo. Ono sai. Ato I tu malo. Lava lo to on sai. On fa moe. Sa ili la mio tonu. Nau ile lofa. Sa vali ile tua male loto maulalo. Le afu atoa na o tatou whamoemoe. Nei tai au, hawhia mai, papa au mai, pa ia o tatou I tu malo e a se teimi. E nau tō whaalongolongo lola ia awawo manatu e mai I al poloketi ni utal no atuai. O le tatou poloketi o le nation tuli. O le poloketi nei, it's a project of the century. Poloketi nei. Na matua o yo o onga le manuia, o ainga o le tunu. Se fulu miliona I leisi 5 tausanga. 5 tausanga. No tono no folola ia o ai e tupu ene men na o mele leila tu tupu tatu tu malo na yuto wa ao. Ile tu e malfa tu ile tu sa mo tasi fasino ti auto me fai. So ala upule o to I me fa mua ya auto. Pa wal mea fa ia fa maoni. Ai stangata e na te faia se me fa le tonu pe sol tu la fono la eva no ni fol tu la fono. Nanga le tauta alo se si meio me le tunu me auto me tato uma. Che matou le tu ala. Al fa moi. Ina ia manuia sa moa nei matao. Mali e pulele. Ele ala batu mai ala maona. Ala batu le famel mul mana fa pero tanata si lamane nuwe mi fa le tomo le fa ala mola. Tali tato sua 5 minute ana batu lolo la venoa ile sa ver minister tupe el tato malo le fionga ya mlipola ana rosa ale mulio amaya ya na batu lolo la venoa le fionga tuita telefono batu la venoa ya to mata maleu. Ia ona tatou tau mawai lea. Le moso ia whaftai. Whai watu sa mātou tala ia uawa ma me uma. Aue te papole. Oro ia te au le awa siri ona e whiwhi ai. Ha se uma le asomo le whamoi moe. Ia alo ia le tau wanga sua tātā ma se pese e whamoi toloa.
Ya, a o alo pea le tato i tū mālo i le tau tinga le yaso ia. Au leo le a o pese atu. Alo le tau matanga o na wao. Leva po i le aso ai, mai se le tai au. Yet o te tūlai ma le anganga whaaloalo. Soli tūina le mamalo le paia o le tū malo. O na wa whaalia lia
I whunga wa ai pe yo upu. I ti unga o le ngata I whale. O te manatu foi. O lea wo tātou tu vai mangalo I se eti. Wa tino le soifua ina watoi tua apolima. Wa mamoe foi mata o matangi. Wa ta oto foi pe au langa vale. Maula babale o sami. Ai le atawia ina opi pa matsoli soli basanga. Ilo oto maltawe. Pa ia le ainga sa mek sa teko. Ta pa au o ainga. Pale tua matau si pa ia le tato I tu malo. Ina ua au nofo I lalo an nei taia. Ua au baba ai atu. E pe e mati e le mea o lo mato no nofo atu ai. E pe o lea e tifa I lalo le mea o lo sau fai mai ai. Le pa ia o le ainga sa meki sa teko. Mal pa ia o le tato I tu malo. Whaftai la o tau whaia ea. I le fionga le taitai lea. Ma le ainga o le whātua tua I le atua sa mua o tas. O ai le tangata o tau manatu mai ai. Tato I tu malo. Ano ama atasi. Ano ama alua. Ama alulu atu. Ua ta oto mai tia sa. Ma moe mai malai. Leo tunga taupa o tua a. Sao lato liva le foe. Ma faatili ma le ae. A wao ngā tupulanga o le tu malo. O le a foe fai mai. Le au ngā tupulanga ma le au ngā tupulanga. A lea ua tini pa o le uto. Ma ua tili o. Ai se a. Sa yailo o tau sao. Le mati inga. O le tutu o tasi o le atunu. Ale sa yaile tama ya pule pule. Le ota le auma. Lua fale alo pesa. Tanga loa tuala sios. O tamana sa le ngasua le tai au. Lewa yai tai au le nei. Se au mai sa o tau pati tele. Pa ia o tato I tu malo. O le fatu o le tato anamatau. O le ainga. O le ainga e whawai ainga poto poto. O ainga poto poto e whawai nuu mai ka le sia. O nuu mai ka le sia e whawai tu malo. O I tu malo e whawai le atu nuu. Mase whai ngā malo. Ai o le afu e ta ui ai. O le wha ke usiano lea. E pei o na malele ai. Le afionga le ta mapule o le mtanga luenga. Le afionga ia pātele. Ma nai al fe au tau moli moli le nei yaso. Loto tele ma ono sa. Fa asusulu pea le la mepa. O le alofa. Awane I tau yatu le leanga I le leanga. Ma lo tel tanunga fo. O le nā tura lea o le atua. E pei e tu whaafea ngai mea uma. Whai mai a eita atu. Ia e alofa. A wha mawalunga. Ia e wha mawalalo. O nā tura le nā o le atua e whainga tā o na tātou talia ina o tātou o tangata. Hui lea, ia o le whaatua tua I le atua sā mau o tas. O le malo si anga tele le nā le au ainga le nei. O toi ono a ia tātou I tū malo, mai al sabalinga. Al tātou ainga lea o le whaatua tua, I le atua sa mo o tas. A tau sisila mai fo I whaatinonga le vaeng whaapawhai. E o whaatasi lava le anga nuu ma le whaakeusiano. Ma o whatu ia,
o le anava le whaatuatua i le atua sa mo o tasi. Ai sea, wa whaatala leina le anganu. Ai wa whaanganu uina le tala le lei. E ta oto le lei, ma le suafa o whaasuafa ina ai. Le ainga le nei o le whaatuatua i le atua sa mo o tasi. Ne i tele se whaamatalanga. Awa o tūla i atu, e fola nisi o vaenga o le matau ana watau. Sa o tūla i mai o le minista o tupe, ina o tūla i mai whai ngā mālolo o olo tas. Tā pena le matau paketi mua mua. Ia la ngona le pepe wae. So si tūlanga fau ma le bala au wina ia, e popole lava. Ai maali e ano a maalua. E tā pena atu le paketi el malo. Ai tā pena mai fo le paketi le atua. O le tamao a inga o le atua o osa osa. Sa popole le matau whai ngā malo ina wo o atu. Lai titi tamao a inga. O nai se ai, tupu pea le mana o le tangata. Tupu pea. E le uma le mana o le tangata. A le alta ni wha ali ali le atua. Ano a maalua. Sa tali wha ali ali le atua. O le tamao a inga. Sa o atu le pai ngā malo. O lo ta oto le tasi tesi ma le 5 piliona. O le taimile nei. Ua 3 piliona. Tasi tesi ma le 5 piliona. A o lea ua o le 3 tesi ma le 5 piliona tā la. Le tamao a inga o le fua lea o le tamao a inga. Mai fea ia mea le tato i tu malo. O le paketi e le tua. E tā pena atu matou paketi e le whaalalangi nei. E tā pena mai fo i le paketi e le tua ia. O le mea e le o iai le vaai a le tangata. O le mea e le o iai le malosi o tangata. Tupe whale o leo. Ua tasi tesi ma le 5 piliona. Atou ne o atu teimi le nei. Mo le lumana. Ia ua lua le 3 piliona. So se tupe whale o leo. O masina la bata pula e tauna ia i 3 masina. A le teimi le nei le vai ngā tupe le tasi tesi ma le 5 piliona. Ua mawhai ona soifua ai le tatou watu nuu. I le se 5 masina. Pe a whai e tūla i mai ni mala wha ana tūra. Tato i tū māloa no a maalua, tato ai tāla. O atu tato whai ngā mālo. Te le ale tū langa wha le tono lo i aile ai tāla. Sa mato whaia se paketi, e abe aile wha mua mua, to tongi le ai tāla. Ai sea, e tā ua, i le mālo, tupulanga e whai mai. Awa nei lātou wā moina, whai unga se na whai le fast food tau sanga taluai. O lea ua iai tātou numera taimile nei, pa u mai lava le tasi tesi ma le 2 piliona le e tāla, i le fitu se lau miliona tāla. Ai tātou tū malo, o wā venga le nā le tua, ma le paketi le nā le tua. E mau whai. A wā ai sea, tele ia o rati na e na whai. Ai le ai nisi ai tā lafu fau. Sa whai e nei ati na. Mai whea ia mea. O le paketi a le tua. E se tā penanga tangata. E se fuafuanga li lilo a le tua. Ona o le tangata ua lafo le whaatua tuanga i le tua. Le foi tā pena i le tua ta mau ainga. E o mai taimile nei. O loo whaatupla ia pēl ta mau ainga. Le sa sauno atu le whionga te ita. I le tātou whama ite. Le miliona tā la. Wa tali ai fesili. Pa ia o tātou i tū malo. Se fesili lea. Ina ua soa lau pule. Ia le vaenga wha o puwhai. E wha pe whea
ona awai tangata uma se iati ya ele atunu o le tali lea le paia o le tatou i tūmalo fai faamaʻitelea o le tatou wati naʻe o le miliona tālā lea ua siʻitia ma le miliona i le 2 miliona tālā so se anava tau e iai a na anga tau waloa ma anga tau sili e lima taitaina ai le faatinoina o ngā luenga le vaenga faapufai ia tumau le talitonunga e faavai le atua Samoa ma ia faatumauina le soifuanga faakeusiana faatumauina tu ma nganuu mamalu o Samoa faamamaluina le pule a tangata anu o Samoa faaloalogia le tamali i anga o tangata anu uma ma puipuia latou wai a tatau ma faamanino tiu te fai tangata anu uma o Samoa e iai vaenga tāua wa ave iai faamuamua le anau tau ia tafi e sea wala au fasaina uma o le aisa maruana maisi le asau sisila no maalua ia Samoa le taimi le mei o se Samoa ma se vaainga lea sa e masani na e vaaia ialo matupulanga ai maisi ai totono ai ale tali ale fionga le tamaitai pale mia ele anoa Faamalosia le tafi ese o sa wanga matanga mai totono ainga uma o Samoa ile li poti ale ofisa sulfainga le tausanga lua afe suvalu o vainga tupe ua faaluina mo le tafi ese o sa wanga i tinam tamaitai ai mai se so sa wanga o lo tatia i le iwa 10 miliona a nga i se lau tolu 10 miliona tālā. O se vai ngā tupetele, o le luu il paia o le tātou i tūmalo. E whawhewhea o na tātou li liu wina se lau tolu 10 miliona le nā e whai eia o tō wati na. O le tafi e sea o sauanga i tinam tamaitai i alo ma whanau manisi sauanga. O loo yo o tau aau, o loo yo mātou lima. O le ngā luenga whai whātas, tātou te tau ave whātas. Awane i mate le tau longolongo le tala le. Awane i mate le tau longolongo pu le ngā le imwhai pule. Ai maise, pale tua matausi. Ai alanga mai al tai au tau le afiafi. E o ai loto mawhatu o tātou whanau. Wa ai alo mwhanau I teimi o fiafi. Wala au o mai whai le lotu. Le anga o le tū le nā ma le anga wha keu si ano so o Samoa. E malu I foloa le fiafi. Wa e fiu e kau wha alongo aku o I lunga le pese le si ainga. Ma le pese le si tua oi. O awa ainga le teimi nei. O ni wa ainga le nā o loo wha wina pēa lo si sila I ai tātou pa ia o tātou I tū mālo. O loo ia te oe le tātou. Ia wha amalo sia le malo le atunu. Ma le au nanga le matanga luenga o leo leo. Ma matanga luenga o loo iai matawha ioi o le puipuinga malo le atunu. Ia wha amalo sia ma wha atu mawina le sotanga. Ma tangata anu uma o Samoa. O loo alala I atunu I wha. E le tau whailo le sao tāua ma le sailinga ma lo a alo ma whanau. O a o tau tama whanau. O loo au mau ma papa au mai atunu I wha. Sisi an whaamalama ma waai mai. Tina ta ma o ieilau tau langa le me. Wa iei se tupere tātou sau whanga o le maliu. Ai al sau wha. O le sao tāua le nā. E pine. Pitu se lau le valu se lau miliona le tau sanga. Tupe wha amomoli. O loo lafo mai e alo ma whanau.
O le foi tau te sila sila i le suafa o le vaenga wha upu whai. O le wha atua i le atua Samoa o tasi. E le tasi pe ale ia Samoa o lo ta ape le lalangi. Ai sea, ta ua lo lato sao ta ua. O lo a lo lofa mai ai. Ma wha awa wai pea le sootanga ma la lata le nei. O mātua i whanau i mātua. Ai a nuu mai ka le sia. O le au se e atu i le anavatau. O vaenga ia po le ano fale lea o le anavatau o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. O whaamanianga mai le to ala whanau e o lava i le tuunga mau. O whaamanu ia ina ai ia tina maitanga. O whaamanu ia ina ai e le te tōngia le vaenga le fōmai le au nanga le whale mai. Ma le talabai pe amana o mia. Au mai spati tātou tina. A whaamanu ia ina le tina lea ma whai o na tu SSA ina ma le tangata fōu ma le pepe fōu. Ia o le a maua le lua se lau tā la tamai titi. Pe a maea o na le stala i le pepa baptiso ma lana pepa whanau. Maea o na maua lana whaamanianga le lua se lau tā la wha solo loa se lau tā la i le masina. Se ia o lava i le tautau sanga. O lona winga. E afe lua se lau tā la le tau sanga, wha atele le tau sanga. Tolu afe ono se lau. Wha popo iei ma le lua se lau tā la pe a mawalan pe whanau. Tolu afe valu se lau tā la. I le tolu tau sanga. Ano a maalua, na maua mua nei whaamanianga e tātou wala ma whanau. Io e pele ai? Ia balota le fast. Ua matua le teine o sina u whaasolo atu ia o ngawhateita. Ia ua tā pena le tātou vaenga whai ma le tātou ainga. E tutongi le mālo whai a onga amata. Tā pena mea tau sami mo a onga amata. E whaatino le mālo e ala i whono whaavai tau mawha te tau. Mai a onga amata, ia matatongi whai a onga. E a onga fua foi, ia tātou walo mwhanau. Ua se e atu le tama lea, i le a onga tūlanga lua makolis. Ia e a onga fua fo. Ia onga tūlanga lua makolis. O le a pātino foi mea tau sami. Mo a onga tūlanga lua makolis. Ele mālo e ala i tātou whono whaavai. Iau whamania ina le tama lea mau atu le universite. E le tau whailo fōi o le sa whātu pe ina le tātou whono whaavai. Le tātou ati na ene o le miliona i a pili a onga le universite, se pesili atua le tātou i tū mālo, sa tutongi pili o a onga a le alom whanau universite, bo se tasi lea o whainga whaavai le tātou tupe. Io e pele ai? Ia, pe whelan lanua i mai, ioi. Ia, o leo si tia le tātou tasi miliona, 2 miliona. Ave le wha mua le me tau na ave i le wha mua o alom whanau. Ia, mali soifua malolo ina. Ua whamania ina le tama lea wa alwate whainga luenga. O le tongi mawalala o tā pena le tātou vaenga whaapuwhai. O lo o iau te mele nei tolu tā la fitu 5. O leo si tia le tolu tā la fitu 5 a ngā i le ono tā la. Ile i tū la. O le ale ai fo ni la fonga tangata fai ngā luenga ia po le mele ta o le PAYE tax. O lo o ta atia le teimi le nei sfuli mafe. Ia au lewa si itia le lua sfulu afe le tausanga. E le te tōngia la fonga.
o lona winga ua iai au tupe faasili e faatino ai au fuafuaga e te manao ai apa pe o fai pisinisi le tama lea i totono o le tatou i tumālo anoa maalua ia o le apa'ū mai le lafoga pisinisi mai le 27% i le 23% i tausaga o e o lo'o iai a'afiaga tumau o le soifua o fa'amaumauga i tono o le tatou lipoti lea lua olua fa anoa ma'alua e 57 e o lo'o iai a'afiaga tumau o le soifua le tatou i tumālō o le tāua ia o le tou silafia ia e o lo'o iai a'afiaga tumau o le soifua ia o lo'o iai fo'i tapenaga auā fa'amaniaga tagata iai a'afiaga tumau o le soifua e lē totogia le va'aiga o le foma'i ma le au'aunaga o le falema'i ma e talafua fo'i ana talavai pe a mana'omia ua si'i mai fo'i le fa'amaniaga le selau tāla ma matua fo'i o lea sa matou ou mai le lua olua tasi i le ia mana'ia ana i e o lo'o iai a'afiaga tumau o le soifua ia o se mea fou le mau o le fa'amaniaga selau tāla o le taimi lenei ia o le wai ai tapenaga le tatou aiga si'itia mai se lau tālā i le tolu se lau tālā le masina ia ma peo aifua i va'a le mālō i totono o Samoa le totogia le va'aiga o le foma'i ma le talavai ia ua matua le tama ua o'o atu le 60,000 fa'asolosolo ai na pulapula lagoto le soifua ia e le maua lasitino i tupe pe a ausia la wono sfutausaga ai le togia le va'aiga o le foma'i le au'aunaga le falema'i ai talafua fo'i au talavai pe a mana'omia tatou pensione le taimi lenei ia o lea i tata'oto le 2 selau tālā ia o lea ua si'itia i le 3 selau tālā le masina ia mo lē ua aulia lana 65 tausaga ai tala ta'ilua le vaiaso o e ua ausia le 70 tausaga se'isiluga a o e ua ausia le 70 tausaga au e te fia matua ia o lē pei vai aku leai ia magisi ia papatai o le a fa'amaniaina o e tamā i le 5 selau tālā i le masina ai tala ta'ilua vaiaso logauiga e 2 selau 5 lua vaiaso ia nei te'i ua umi se fa'amatalaga ai o vaaiga muamua lenā o le tatou anavatau a lea la'atu atu i le afioga sitaitaifono ia o lē sa tula'i mai fo'i o le minista o sota'iga ia o matou ia sa matou ta'utino matou te ele fa'alataina matou i tofiga ma le tamāo'aiga lea sa o matou sa vali mai ai o le afioga le taʻitaʻi o le afioga le minista o fa'ato'aga ia o a'u ia ae maise ai fo'i le fioga iā leota ia le fioga iā toelupe ia tu'u patasi ia a'ao patipati mo le tulai mai e le fioga le iā toelupe sitaitaifono o le vaega fa'aufai soifua ma ia manuia se toe mai se patipati tele ai o tatou tumālō anoa ma'i sifo ia mo le nei aso ma le fa'amoemoe ia atonua o le tula'i sui taita'i lenei aso le feoga iā leota feoga le fa'asasina ia ona o lona nu'u lenei me le ua mai le fa'aloalo iā te a'u ia o te talatala lenei aso ma le agaga fa'aloalo fa'afetaitele ia i lau feoga leota o le avanoa tulai ma le ava i lenei taeao i lumo le paia ma le mamalu o le ua sasau nei suisuga i fa'afegaiga taulagi tauasoina
nei pole ola e wal tatu tu malo aya ia mama malu o le tu malo o ano ama ai sifo o le anu nui atu ia fatino te sala mama malu ina nei fai malape o le tau talanga le nei tai ao o mai e ona sau nola matu teita ile ao le ngā luenga e tau soa e a ona maua le whaafonga ia o le ngā luenga e fisosoni eisa ngā luenga tau alanga mo Samoa ngā luenga alofa oe o leo titilo na siu fonga no le tau alanga ina o le alofa mo Samoa se mai se pati ya le ngā luenga le whionga laule le male toa ya awa Samoa mo le manuia aftai le se auto muli le ni tai au ele o te mapatele la ufionga e lewa e te noa il matou tulanga i te tau na iai la ufionga te fono ma tatu wa inga fast fa mua le tua fast fa mua le tua te mai se pati e le fe au lewa to fatu le nei tai au ina ia fa mua le tua aisha o tātou wa ia ata whasia. Se tātou watunu nei vai tau. Mai o le anga o le mafuanga tonu lea. Toi tapai e le whionga le teita. Tapai o tātou wa inga o whatua tua i le tua sa mua tasi. Le lofa tau muli o le tua. Tau aina o tātou whatua tua. Aisa, ato tua i mea le vaia. O le ale tali o le pālota i le lua olu tasi au mai le lua lima tasi ai se au lo iai a le masal salo wane i le utatu vai a fa tua i le atua Samoa i tasi mai pati ya le se fe au matongo fie le nei tai au le tau tala atu le au ni ngalo a fie i se ona vau o ni ngalo a fie se no manatu le umana tali fatu to le to sa mo tasile to walanga le na e ui ele tul tatu tu malo en fasa fua le miliona ya tia e no mafia o le fe auto moli le na ia to tasi sa mo pe on fe au ni ta ya ia tasi le fe al fani ia tasi le alofa ia tasi e tu sa tangata ai mai se ia tasi i le atua. Te mai se pati. Oe, mātou te leto e tau whamanino na le vaenga. O le u mātou. Tadi mātou te leto e whaia. Ia, mea li si vaenga. E u marpalo tātātou leto e whaira. Oe, ao le alofa e whasafua. Tu sa tangata uma aisa. Nau ia to e tasi sa moa. Ia ma le nei le. Au tau muli o le nitaia. Awani tu e vi sele tu mai ja Samoa. Eoi. Ma tu te le tu e mau nei a por version teni. Le suinga le wa ele tatou vi o fua. Le ele tu langa mesaia i fetu e lima. Le failonga o Yesu na malimo Samoa le watu i ele. Fetu e lima o failonga o Samoa o faiao na tau taia. Alo fai. No fenga te o sauninga. E fa fonga mai le whionga te te fono. No te inga e tu fa fo e vi o tatou fo o tulanga na iai. Aisa, o Yesu o le fai longa. Fa ke o siano ina o tatou tu. No, se mete pati. Le fwe o sau no le whionga te tai sau ninga. Ia, le ato Yesu, Divine Mercy. Talo fai. Oi, o le matou tali. Tu fa fo i maile tua ia Samoa tai lu tato wala te mai se pati yo e mau le nganga le na pe ano ton fai atu ta ua i o le fe au i tai o le matu folonga yo e mamafa totonga foi fionga tai ma le nei vai fa fai ia ono le fe au fola la fai nga luenga le tua i lea i tu malo mai le tu malo mele le i titi la matu vai Fionga te ma le tu malo. I lau tō ngā luenga whaila ing salvi. Pa aftai, ne alofa i si o tātou atunu.
E le tātou na vatau pe ona tala le whiunga ele. Ia Mulupola. Whiunga e sa vema miti tau tupe. E le au te lenga o le alofa. E le au te lenga o le alofa. Mua pe ona sa unoi ele whiunga ia Mulupola. O le alofa o le atua ia Samoa. Nā le tōlu atau sanga ni toi wha tūlanga i tātou wha tua. Le utala le manuia. Ta mau a inga alu ilunga. I le whaas futau sanga te aluai. Nā le wha alua ana o a tātou le economic growth, le rate, i le fitu tesima le iwa pasene. Wha alua, i le whaas futau sanga. So o le tau sanga e lua. Ta iwa tesima le tōru. Le alu ilunga le tātou tamau a inga. Se mese pati. Le lua olua tōru. Iwa tesima le tōru. Lua olua wha. Iwa tesima le wha. A o le lua olua. Le sa tupo le COVID. Sa negative 5 tesima le 5. Te mese pati le mai o le alofa o le atua i se tātou tunu. Le ala le va aima o lalo le whiunga le teita. Toi wha tūl whanga. Toi wha sao le tātou foe. Toi wha sao le ala o le atunu. I whea, i lea tua o lena whaia i tātou. E lea e whaafitai, se sunga pa tele ma le whiau ni nei tai au. Toi tō manatu, toi wha manatu. Si tia le tātou tō mao a inga. Ia i le nei vai tau. O le polenga le whiunga le teitai, ma le tātou a inga. Pe whaafeo na whaatu mau e pēr. E o e whaafeo na whaatu mau ina pēr. E tio le tamau a inga, ma e atu mau le manuia mo Samoa. Mua, le usau no e le whiunga le teitai. O le tau ninga le tai, a wha mua le atua. I a tasi Samoa, ma e atu mau tātou ngā lulue, so tau au ngā lulue umai tātou. La me la sau ni taimini. Tufa me le tupe fa di palota. La nganga le miliona tātou te le toi anu i kufanga kupe paloka. Aisa, tua yo ngā lue mawhai, yo tua au mo tātou lima. Aisa, tātou te ngā lulue, au lea tua e whamanuia, se mese pati. Whamoe moe le nā o le tātou, ngā patau ma le whamoe moe. Ia tātou toi mulmulitai. Ia i le ala fua na tanu o tātou tua a. Lona lua o le alofa mo Samoa. Ia pēa le ua, e o sau no le nitai au, sa o wha mua. Whata ua la tātou tūmanga nu, whata ua la tātou whakirisiano, ato tu whaitau le pepa le nā, la tanga whapupu atu. Au naulo manino i le pepa le nā. Ia le tātou angavatau, whata ua, tātou tūmanga whakirisiano. Whata ua, ia le tātou wanga nu. Aisa, o le anga nu o tātou tasi ai. Wharu whani ai, o mana tofi Samoa e le toi. Sai lia sisi. Ia o mana tofi, o tātou while mua ai. Ma le tala le leia ke riso. Ia, o le tātou rumana ina mo tāram whanau. Lona lua, o le alofa mo sa awane ngalo. Awane ngalo le alofa ia Samoa. Ia, le nei vai tau. Ma o te talo foi le nale. Vai ngwhau whai. Au anga atu le whainga whiwhilinga. Noi, pālota mo le alofa ia Samoa. Pālota mo le alofa i along whanau. Pālota mo le alofa i lea tua. Te mai se pati. O leo te lenga na le nava tau mana ngā luenga whatino. Ina ia toe una ina le alofa ne nā ia Samoa. Lona tonu le nava tau. O le alofa i o tātou tangata. E an sa no le whiunga e Mulupola. E mata mai ai le pepe. Se ia o le tangata matua. Lona winga i tausi a oe le nava tau ne. Mai lo whanau mai sei tulo. Se ia o le pensione. A o e tala vou ma maua le tātou malosi. O le miliona e tu atu. Ngā lue fiso soani au ngā luenga e atia e lo ainga. Atia e le tātou tu maloa e maise. Tau tua ngā luenga le tua. Nau te lenga na tātou miliona, whao ngā te tau.
Ai se o le afu lilingi o tātou matua. E o i tātou tenu. Mua le nā. Lone lua ia i le tātou le lofo i tātou tangata. Tutusa o matangata Samoa. E o ai lātou e ima na o mwhapitoa. O ia afianga. E afianga tu mau. E o e wo o iei whaasafua. E o e telefiso swani. O lo titono le ngā tau nei. Tai tinga miliona e ave mo le. Tui tapu e ina o le victim support. Miliona e ave organizations fo i so swani. Ia i mapu whangalele ma le mapu pulotu. Miliona e ave so swani ai. I organizations e so swani. Ia i manga o ngā tū mau. Ia mai lato umalona winga. Ia tau whaatau a tangata uma. A lato wa ia tau. Ai mai se so swani. Ina ia tusa. Tangata uma se tātou tunu. Ma le lona tolu. Alofa iati iae uma Samoa. Mato mai la wala ta alofa. Toi fale tonu tātou a wala. Ai mai se foi apa silsila le tuanai. E le tala le silo matua se inaua taula langa le. Tātou chat service. I lua fesu ono ma lua fesu fitu. Fai le consultation di oi. Isa unoi silo matua. Ua ma fai langi folong. I tau sungai whaurulunga tangara. O le mesa ia tātou wā. Sa ia tātou wā lele. Sa tele tātou dama ainga le popo ma le koko. O le mea wā ngā i tua. Wale in tātou wā lele, wale in tātou wā. Uma toa mātitiva mātou i tua. O le mea ole wā ngā i tua zile. Soifuanga. Pa ia o tātou i tu mālo. O le tali lea wa te pena i mai tau nei. Tolu se lau miliona, toi whai he tātou wā lele. Se mese pati pati. Oi. Ma le tampe langa. Ia aua ni te ngau. Oi, 5 miliona. Ia, ta pena iwa amuru. Mo le whemalanga inga le vausa wa. Oi, longo pēi te linga. Ia, le saunoanga. Whiunga i pāle mio wa. Whailangi le wholaunga le whiunga ia to whilaweti. O le mele leisa wa. Mele i polu, tauna leisa wa. Ia. O se ati na e fa solo. O le ati na e fa solo. Ai o le tali o le fesili le ia le leife malanga inga le va. Au le tau noonga ia ia wala papa. Ai se a fisota. So tai tau. Au le ati na e fa solo. Fa solo. Ai se ia awan ia ni ai taraf te tele e le mfai lumana e on te pena. Mele to fa longo tu sis va nga me te pena la wala papa. Oh, ia mo ai taraf ke le ala la kau fai. Au le tatou ainga. O le ati na e fa solo. Se mese pati. Oi. Ia. Leo wa batul miliona wa mata tatou fatoanga. 5 miliona. Feso soni ai tatou fatoanga. Fatoanga fa business. No wina commercial farm. Commercial farm. E o lo e vatu fafo. No inga 5 miliona. Feso soni ai. Ele ngata ile o mana te pena le tatou whainga maro. Le whiunga le taitai. Ia mo o palau, o masini, excavators, ma mea uma wha le. E whesoasoani e una i tatou commercial farm. E mai se pati. O te mana tua le tatou tumano, ia i matou sa ininga pāruta foi leisa so tulou tatou tumano. Tele na anga i uto le tatou tumalo. O se whianga le, a me se foi le asia singa no mai le. I le tatou miliona momo. Tonga la au aina a faltua matau tau mawhamata. O ati na e, le una weuna. Mor sila fia e o le letters, ka loti ma mea umani, o lo au mai i mai fafo. La umai hule nganga le leta umfai 5 miliona. E nganga whaavanoa, feso soni ai lato. O le nganga e atia e. Ia tātou whatoanga, e whapisnisi, whai tangata whai ngā luenga, whai masini, whai me whapena. Ia whaatele ai, tunga ka pisi. 5 miliona, whaanganga mo le vaenga, nasi e mese pati. Oi. 5 miliona, ia, o lo whaanganga mo o loanga osi. E whaaititi ai, ia le tātou import. Pe ano whai atu, teimele nei, tātou tu malo.
Ivas full paseni. O lo o tonu tato tunu. O lo la o mai fafu. Ivas full paseni. Ma o le tele no tato tupe mau. Le uto e alu mai fafu. To e alu mai fafu. Just imagine le ku foi ta mo. Imagine ai o le tato trade deficit. Po le o lo la fafu. Ile ivas full paseni o lo e ave fafu. To i tele o se le ni le fata abilo tonu ni. To tele. Le nganga le 5 miliona. E una ia hai ia fato anga ma o loanga osi. Fai titi ai o lola ma fai te inga o fua moa. Fai te inga o pusa moa. E le masina ono 5 container mo fast food food. O lo tau ma fai tato watunu. Ama fai o tato tu malo na sapalai se container setasi. Miliona na pe 2 miliona le container na tasi. E le masina. Le ala le leve me songa tetai. Te fanga tato moa. Te fanga tato me tu alo se tu lo. Aisa wa tele le tato tupe wa alu i fafu. Mai le tato to mai. Ona ua le atina ina o tato il ele. Ia ma le 5 miliona. Tu fatu la i tato fatu pe atina. Yo ai sila la i 5 miliona fatu anga 5 o lo ngausi 5 miliona tu fai tu pe atina. Fa nganga uma se lau 5 miliona le. To nga lulu e tato tonu. Fa tasi ma to miliona le nganga le na, te mase pati. Yo le nganga le na o tato fanga malo, tele to ma wainga tato te nga lulu e fa tasi. Atia e tato tonu. Se lau miliona fa nganga to ya tina e aile tato turisi. Ya sa upuia foi la fiona teta. Lofa, mo le loto. No to inga le mai vale le voi so mai saina. Ya, atone nga foi fatu manat, tatu tu malo. O le nau ta inga. Ya mai charter flights. Tau nei fitu aso to ya. Ya, sauri si vale ma le turisi e tu mo mai tor se la mo tu turisi. Ya to ave la to he nei. O le sala miliona le. Fa ngang e ta pena ai no fuanga ta fai turisi mai tu malo. Olfai ngandal me, a sa turisi fitu aso. E moro raso mo ta amilo ya sa mo le sisi me fai. A raso e fitu o yai me ese e asi al turisi le aso, ma le aso e o papse e ta pena tato historical sites tulanga e ono te ingo deep fish, deep sea diving. Me ese fa pena. Le nganga le se lau miliona. Aisa tato te mo ai tu pe fou. No inga se lau miliona. So swani faltan malo a mai se tato tourism industry. Se mai se pati. Ia ona tato wo mai lo le tato watina masani infrastructure me va pena. 5 miliona. Ia fa nganga mo tato el tise. Te fa le el tise mai tawina o tele pongisata to awal. Au le tale le pisiva ma ia na tonge matu power. Ia o le o nanga. Ta ua le o nanga lo tupe maua. Ta ua le o nanga lo tupe maua 5 miliona. Te fa le o nanga le tise 5 miliona. Tato suavai mai tawina ia fai le vai tu mote tato nu. E me se tato nu e so sol nei. Ia o ia tato mita mele se mai se pati latina e manaia. Oi. Ale le ta pena le suavai ia e ola tatu a feanga 5 miliona ia e tulanga tau malosi fafowina ia ina ia o me ia lua e si sila fenga malo e nga mo lumana ale le tatu te pena le tatu fatin o ne lumana o malosi fa le tise po le energy ma sota inga le won fai ne tatu mata me tatu o tunu fafu ona wale le tato sotainga. Me lea 5 miliona so soani tato energy. Ia 5 miliona o 12 miliona faanganga e te pena ai tato talonga. Le ai a sisi le peria te ilman Samoa tato whanau lumanai. Ia ele tau whamtalaina fultulanga wa lo fia e porkiki tono talonga.
no te inga, e manuia talonga walo, whanau, tolus fu miliona, whanganga, wale atina ina talonga. Ia, pai au tatu tu malo, e u whai u, tō whafonga leo taita, alu whai. Wai le tau alanga. Ai o tutusa lele fe au tau alanga le, tatu ainga whatu tua i le tua sa mautas, ma le fe au tau alanga. Ia, sunga leo whainga luenga, pa ia le atua. Au le ale mo tupu. Io lo tau tātou ma tangata. O lo tau tātou ma tia polo. Io o leo sui le vi o le tātou fua. Ave ese le Divine Mercy mai le. El Parlamenti. Io tang tau tala le sunga President Almetis. Tate moe ala ai. I loi mata. A oai na whaia nei mea wa o ona. Io salmo ai. Ia te oile tati. Palota. Ave ese te apolo me le tātou tunu. Manuia nei aso. Hei, hei! Manaya. O malo si toi titia sa t-shirt. Tātou tu malo lau tau si sila loa i le au waa al tātou aingon whātua tua i le tua sa mo utasi. E le lau tau si sila o mai po o ai i le u wha atua ina le tātou au waa. E atu refi atu whungftalai mātou e toa luas furu na toe mai le lolo. Mal tol su tasi tu malo. La toni wa sa uni ele leona. Usi au ko kapiria ula vo pisa mai aki oi. Tote si la fia. Wata lei lo la termino ya fai. Levo to vai me levo tu a malawiri te pili e la vai. La uli sawi. Ke fa la tala la. Da wan si fia. Fia mai. O le tamale ile nei, au koe kangola witi. Nana tautua ina le uruai pale mio sa moa yamata afa. Nana tautua ina le tapa au whaasisina ya mali toa. Nana tautua ina tupua tamasese le lofi wha. Nana tautua ina tupuola efi. Nana tautua ina va ai kolone to filau eti alsana e o ya tu ila epa e o ya firme. O ia lea. Sana faia o mo lufi ina. Nai tau te vai o e va ai tala fasero pito. Tau te va ai pea i fofonga o le tamali ina nei. O le paia wa inga tolu alosina wa tua maranga utaala. O lo ia te ia le tomai o le lufi ina. O so se tu inga whawhenga inga ma me o lo tutupu. O lo whainga luenga ia te o le tolu sukutau sanga. Nga ua mai ai na te wa aia umatulanga o ngā se seina o mea ai tau mawha sa moa atoa. Lua sukutau sanga o te o vera whare ingo le asaki o lima nei sa na whoana. Lima afe tangata e whanga le asu. Pai mai nei ta longa le basa Pasifika na to Silvia ova ma le tolu se lau tangata lima ia. Ai fa meme tara fai tionga na fa mai. Matua sta malo e ta piripiria lauti. O lea wana faila na tautua ai o tele io o to fingal malo. Sisila o to ia. Kalmela lea Mali lie o to le au fai tio so le Heo ia whenko mea o ngā. E o foi lo walu si umu. O la tu si o watali ni whanau mai lo manawa te e lau whamaru. E wha mai vai e whailang kama whamaru. A la ea ruar kupu ia ma avelang whamaru. O lewa ave a uia lo witi paske lauti. Aua e te toi sau e whailo wiri mari. Kele ai fuor pisa. Lau tau sisila, la inga, whātua tu e le tua sa mawatasi. Tu fatasi o tau ao. Asiata whamoto loa sau tatou. Silsira
Royal TV, te sisila mai lunga i. Pacha! Tufatasi o tau ao, tātou whawhenoi, sui mai tu mua. I tu malo whaleata mo mua, tātou whawhenoi, manu le leua, pareta sala, taritau to vale. Pati pati mai, mo le sui le tu malo whaleata lua, wa au whalele, Mary, Pafawina, Taeu. Whaleata lua! Pati mai mo le sui le tu malo whaleata tolu. Whaleata tolu! Aloha, Luis, James, Tau. Pacha! Tato whawhenai, le tu malo whaleata wha. Ale, Bena, Ale. Pati mai, pati mai. I tu malo sa lana mo mua, sa maina, kili some, tuli matala, tala papa. Pati mai. Pacha! Pati mai, mo le sui o le tu malo sa lana lua. Pata Ryan Schuster. Pati mai. Tufatasi o tau ao, tātou whawhenai, le sui o le tu malo, sa nanga tolu. Sala Paulo Tualapoto. Tātou whawhenai, sui tau wao le tu malo, sa nanga wha. Pati mai mo tangalo tele, pasi oloa. Pati mai. Tātou whawhenai, le tu malo ana lofi no mela mamua. Pati mai mo pesolai a puru tusiupu, tuinga mala. Patasi o toa ao, tātou whawhenai, ana lofi no mele loa. Ape, leu moenga Sofara. Pati mai. Patasi o toa ao, i lesi foi sui o ana lofi no mele loa. Ai ono, aleki e te roma. Pati mai. Pati tako kore nei kua. Alo. Pati mai mo sui o ana lofi no mele tolu. I patasi o toa ao. Ana seata tanu basa. Valerio tanu basa keto. Pati mai mo sui o ana lofi no mele pa. Pafenoi. Apa masanga. Leone. Mati. Masame. Pati mai. Alo. Paki mamai bako ko lole no ai le tu malo ai le tai au pa au Nicola alo tafua Nicola alo pati mai mo le sui le tu malo ko le tai no sa matau tato pa ko nai le ai Christian au sangue tato pa ko nai le sui le fama ma fale asena. Pati mai mo masina lupe le atua bau makesi. Masina lupe isi. Pati mai mo le sua le tu malo. Safata mua. Anapu. Sebetei kuimono. Upatasi o tau lao tato paperai le tu malo safata lua. Upai, Saimasi, John Mathis. Pati mai mo sui tau ba le tu malo si omu. Tu anasi leota. Pati mai. Pacha! Pati mai mo sui o fale aliri mo mua. Tu e lupe mau i alkele kou onisembo. Pati mai. Patasi o tau ao tato paperai. Sui le tu malo fale aliri mua. Ono, Mayaba, Kito, Asafo, Pati mai. Tupatasi o tau ao tato whawhenai le tu malolo to whanga. Kia ola Yosua Lole.
sui o loto whanga, ui mo po ao, talilangi, Beth Onisengo, pati mai. Heia. Patasi o tau ao, tau whawhenai. I sui le tu malo le pā, tupua Ioane tupua, pati mai. I patasi o tau ao, tau whawhenai le tu malo ale pata, i tu pai lunga, tau fua, tau wā, Edmund, tau fua. Tau whawhenai le sui ale pata, i tu pai lango. Tomo Rodney Chang Tamasese. Pati mai whawhenai le sui o le tūna loba a politi. Tui mono, tui, mai tolo, o poia. Patesi o tau ao tātou whawhenai. I tūna loa no a maa momua. Moe whaowo Julius a kui tapunai. Pati mai, mo sui o le tūna loa no a maa loa. Koe mata Nora Leota, pati mai. Pata! Wai koe leisi sui o ana malua, pati mai mo le iku, Yoani na mo stelesio. I patasi o tau ao, whapiroi le tu maloa i maunga momoa. Paunga, teo matavui, tamalelei, paunga. Halo, Omsai, Tamalova i Mamalua, Tamaleta, Taimeng, Jensen. Paki mai ka kau le kua. Ako whawhirai le sui o Tamalova i Maungatolu, Nonu, Laulu, William, Mawia. Pati mai. Ia, malasui whai o le mokitele nei tu mua. Le tu Malova i Maunga nume le wha tātou whawhirai. Tono, whamoli a mitua misi, pati mai. Ia o sui umana, o tātou motu tele nei tu mua, a walwhainga whitiringa Samoa, lua afe, lua skuli. Malo. Halo Raya. Ya, ya. Pati mai whawhelai, sui tau wā mo li tū malo, nanga i whamaunga numero tolu. La auri al mari toa, ko la tei vau, le wakea, ko la tei vau fosi. Sui tau wā mo li tū malo, whasal leanga numero tolu. Tionga le whong whitalai, o palii, rio o le pola, ka eu maspau. Sui tau wā mo li tū malo palauri lua, Tionga leota laki la mos telesio. Halo. Pati Raya. Aki. Sui tau wā mo le tu malo palauri mo mua. Whawhelai, Muripola ana rosa ale morioo. Halo. Yo. Tato whawhelai, sui tau wā mo le tu malo pasare anga numele mo mua. Se umanu sa no i malu nuu fai mata sua. Sui tau wā mo le tu malo lava pasare anga numele mo mua. E tinganga matawhai na wina i inga. Halo. Pati mai mo sui tau wā i tu malo pasare anga numele lua. Mangele se kati piaui. Kama kiki au lele ya lea. Sui tau wā mo le tu malo pasare anga numele wha. Halo. Tea Pati. Peato. Pati
pati mai mo sui tau vao i tu malo pasal le ango numero 5. Bui I inga sione I inga. Halo. Patya. Pati mai mo sui tau vao i tu malo nganga I maunga numero bubua. Va ao salu alofo. Yang pala tu si tata wai. Tu malo nganga I maunga numero lua. Sewa muli le tu unga pasi koma. Yang ada kona taina. Ya, tahu ya. Pati mai sui tau vao mo le tu malo nganga I maunga. Halo, numero tasi. La vea laula wa kolasa Solomona Paulo. Tato fa felai tu malonga ngai fumaunga no melalua. Koi sala umi lilo tu yone tu. Halo. Suita vamo li tu malo vai singano no melamomua. Pati mai ami tu nai malolo tau topi Roma. Halo. Ela uma. Tu fata to wao. Pa felai suita vali tu malo vai singano no melalua. Tangaloa leilua tu po apa. Pafeloi suita valava ori tu malo vai singano lua. Sua le sa fa vai loli Timoteo. Halo. Pati mai mo suita va tu malo vale alopo. Tu maseve foto se montafa tiu. Suya le tu malo vale alopo lava. Se fata e te wati subitolu. Pati Pati mai mo le tu malo ala tawai seko. Kai tu abe se yuli la paitele valo anga kai titi ona. Pati mai mo le tu malo sa lenga mumua. Tila fono David Anta. Pati mai mo suita vao le tu malo sa lenga lua. Le lua sanato karene so fenni. Pati mai. Itu malo pelau di lua. Paula tane fiu Iona pao. Halo. Pelau di lua lava. Tato pa pelai fiu Paula tane Bonifacio. Masa pati mai. Tato koto mai le tu malo sa tu paitea. Tawi ke wela be ani. Sibi setu. Halo. Pati mai pa pelai poi le si suyo sa tu paitea. Asiata tavui tafu sa lebao leoa. Halo, ela uma. Muli motu tele sala fai pa felo ai le tu malo palau li tolu ayo le petea misa toni ayo loko pati mai mo sui umana o le tato motu tele nei sala fai Tu fatasi o to wow. Mais tato pat tele tato fale lea. Hey. Mais tato pat tele tato fale lea tua. Hey. Awal songa faya fol lapisi. Ko kere fei kailang moanga song ka koi fol lapis. E uma me ia mar perepe lapisi ka ko hu. You love the blue too. Tango ka ko umasa ka ko blue. Alewo no more blue, lewo baby blue. Mai tato pat tato falea. Hey. Ea le tu malo pele ano maa o le uva ana. Le wo to sisi le mai. O le paia mana malu ainga e fia o Samoa. Ainga tupu, ainga nofo, ainga papa, ma ainga te whaiwha le wei nei. Paia foi falo polo to finga
to e se fulu ma le tasi o Samoa. Pitalenga le moenga. Sunga lo filofi, sunga tu Samau, va a fonti a ingelitai, motu tu mua. Tato wo sa la fai, sa fotu la fai, vai tu, ya sa leula, finau ya la bea. Matia i tu au o wal fale vai singano, tato mai fal to ya siata. Palauri i vai loa, ato alo leo pousu tasi o tato fale. O tato loko le na tau sisi le fale o. Se fulu tasi o na pou. O le fale fono le na. Fale fono na le na o, ia i uto matua ta pena il fa vai o le tunu. Fale fono voi le na e to te si le fia. Na matua ma bebesi e matu le e par talanga fa malo si lalo. Ai se a famila na ma ua matanga. Matanga ili malai murido. Lal fi nungal nating. Pe matanga ai matanga o fie mena na faia. Wal tato tunu. Mato manatu lava e maile loko le na ale pi me o tolai. Le fale fono tuai le na a wane ingalo. A wane ingalo le amatanga le na o tato. Paso tau sanga fai ngā malosa mato ye uma. Walu wa ngalo. Wa ngalo le tato tuto tasi. Ngalo. Wal temine, pe ngale valu e kura le fai ko kasi. Aso ia tolu aso fai me uma. Asa batu e fo tato fo tasi el tato no, a faluko, au kirkiki, au voli, au siva, e numere tasi le siva solo. E to te loa. E sa o pese. Ira a ole me siri no fataua. O le lanu mumu, o le lanu solo. Lango tautongi na. E sa o pese. Ia fast mo lota tok. Leo to si la mai, leo mato fayat. Leo va alea. Lusu tasi. Lua fe lusu tasi eta pena tu leo va fe mai. Wo. Hoi ngi kanaka. Pesa o ngai. La uli ele ia se inveske. Oka upu mafa. Ala tala na fai tono el mota fono ino mafi na fu maltoina. Ese pole a nganta o ngai. Nanga oe. Na ave le maloi tupe le maloi fa o ngai oe. A o le afu ana yo matua na fa o ngai. Ia o le tir nga o le mea. O au na o qualify mai university nei. Sa Sina University. Fale la tai University. E ia ngale angalo ngu ia kia ua ingangu wa onga mai ai. Ia malipulata i bawa fosi and ipuni WCS University. Oa onga na ele mafaina fa atau ma oa o palangi mai fafo. Awa e alu poko textbook uma. A ole mana vaola malifa manu yanga e feula i matua i ati oe. Te o altunga mau fai. Ele wasi sila mai, e pētu si matua au va al termina e mai. Ele ai mai kanga ingi fai longa. Tanga sa i ulan matua mere. Ato au pasi. Matua au velor. Matua au fai mo bao. Matua au fai pankeke. Matua au fai mau manga. Matua au fai pasi, au fai lor. Awana ingalo. Ole ata mai, ole poto mai le tua. A ole poto ila in lei, ole poto ila lo nei le tala imene, ole vale sau pau nai mo le tua. Ele l'auto vai, ele l'auto sisir mai, fa afetai no fo ingane nei, le auto sisir mai. Doctors, PhDs, professors, o tangata e ngata i tangata. Ele wa mai ele tua fa to tonga le va. Na auto sisir mai, ele te foi a ula atu nei. E fa manuanga le tua ia la to tolu su tasile no mai. E matautia le lofo le tua. A tangata nei, na fa te tonga ngata. Wa fo se mako vanga o le kai. Or ko fingo le au so o le ri. Na tofi e lo fai ba i tangata. Mo tangata. E lo to fingo fa pesa mo lo kingo ao mau kupe mau mea. E penga oi ke mil paloka e mang fingifi.
Lea wa yai tai o fau nei, bi ia le tua. Ala le tali na mai lua felo sotasi. Ale uto lau lau. Pe me le rofa ise malo. Lande le wa yai. Tolu tesi male 5 piriona tupe maua. Tala fa solo pito sa moa talu ne tuto tasi. O fela le poko le kalai mai. O atu totongi ai talafu na fai la kop. Tasi tesi male lua piriona. Ai totongi le au fai le kikeri. Ia i kalafu. Ola la tari o menna. Aua ne imita se silo nata mai. Aua fo ini imita se silo malosi. Ele o le fita. Ele o le malosi au le nganga o le tua. Pin fa vai fai. Ia wo manatu. O le la mato uma nei to lusful. O la fai uma la to fai ronga PhD uma. PhD of common sense. Tawa ve o le ale. O le tofa. Ma le fa uta utanga lo loto. Tawa ve o tia fau. Wa matua yonge al menna. Tangata yel tofa e lo fu le va le siuso ma le siuso. Nan mele wa vel tem ngonga ku ma fa ngau fe ko mai. Wala ki loka loko. Nu fa pengi wa kista floa. Pa ma vai ele ainga. Mai tato pat pateli. Tato fa fe lo ai tato sui tova. Ayo ni. Ia o nei tumu le falalo langa o leo te pesiri tatu suita va ia po i mo failan tal ia le family si mo le si mo murles ia le family si mo murles a mai lo luto fa le ta po tatu ia ya leu sabia siri to e pure un roto ya lele tua Tai miuma? Ya, e manatua. Vela fo le fala. E le o langona le ale fa umi fose fa mitalanga. E manatu o sa ma fainga. Pa i o le so le ale to o e sa u fa mitalanga. O le o uma ona pai o le fonua pa i o le aso. Ya o mangaku lea ya le a taoto o akuia fatini o tau sala ya wa lewa e fongo le aso ai manatu afo ya e pai o le tu malo mai ai faleni uma fale toi se e pai a tala i vai malalo milo te fatulo te fatulo i sa ma fainga a wale suo i e lua sul tangaloa ma sang portele o tama o le malo o le tula ni o autua o atua tama fascina su soli tafia ma le soli ia fa pe foi le malu le no foi tu ainga ia te o sa lo fata ta lofa ala la tai le matua ia te o fine talanga ma le no foi tu ainga ta lofa su le mapu ma le tofa sa le lesi ma le nautina la le lei ta lofa
Le a fia o sa tau le papa. A fia o le whanga iuta, a fia o le whanga itai. Fia o le whātua marangafa. Ia tainane oe le niutu ia tua. Oe le kamanga mua I malaya talofa. Fia o alo kaula papa, fia o se iuli mulu flealo. Ala alkai la wofo, malangofo atu la fale. Tainane le amo mua le tuia tua talofa. Fia o la ingo mawaenga. I tu wale lua. Ma pe foi le amo mua le tuia tua talofa. Le fio le tau fia le mani koa ka le papa ma le natu tama. Su e uso li taua me na uia o e nga kai le tanoa I lufi mta pau le whano. Ala le tai o e sa le utongi poe na lima tua o whale o polo e whao tau whinga le tupu. Ta alofa lava se utu malo. Mamoli le nganga whaafitai. I lo tau wafio matala au mai le liaso. Ea se whaatala ula. Sui tau wā le wha moe moe le wanga whaupawhai. Whaafitai le wafio ngā pātele. Tai o le sauninga. Whaafitai le pa o le au whainga aluenga tutofi. Al tātou tu malo o tātou loto afio mai masu mai le so. Musano leo wa uto fa fonga ile na tau le vai ngo fa fai. E lua matatia o lo lau ta oto le na tau le ale fa tu ile tua sa mo tas. Ole matatia mua polo keti miliona. Leo o tau whaafafonga, tātou tu malo, leo la asitia 2 miliona. Le toi tō laulawina ngā polo keti. Lea sa tātou ngā lulu ai. Tele le sao malona tāua. It's tonu le tātou tu malo. O le matati e lona lua o te fia whaama mawhale ana watau e pio na tōla wina le vaenga whaupawhai. Mai ale to ala whanau se ia pā ia le tūnga mau. Ano a maalua o le mea mautinoa. O le ana matau ua fofola i o tau luma. O le ai a se maa o le fulia. Wale ai a se isi wale mawhai o nā whea. Wa mana ia lama tangata soifua uma. Mai ai le a fuafuanga se i o ai le tunga mau. O lo wata le tununga o lo sui. O le tali leo tātou. O le tali leo tātou I tū malo. Ka o le tali fo leo le tātou watunu. O le anava tau le nā le vaenga whaapawhai. Ai ei fo le anava tau ala o tau sui whaoliori. E matua le anava tau ala o tau sui whaoliori. E le o le au au na ina. A o le au au natu. E le o le au au na ina. A o le au au natu. E manatu a se fwai tau wa. Masani ele whaalongo le tatou atunu. A elo na tāua ia tia. A wā o tō whinga.
O le ale tō whinga e tofi e i tātou. Tofi au le au. Mai tale tonu fo ila o tō sui whaoli oli. Walava tā pena le au. Walava tā pena le au na e whai le tautua. Ia. Mua. Uova ma le lua sifulu mo le tupu tau sanga. Tau tua le nuu ma le awhioanga. Sao whai le sao whai ngā matai. Ia sa o ele su le awhionga le te teifono. E foi la onga ia whai longa i oi. I le la tonu. Ia o foi la mo lo tipi loma i si o mo o ma vai o. O le sina o whai longa ma tau tia le ai. Langa le ko le mangingo. O le tō e tū malo. Ia, tikiri mua ngau si mo o vai o. E foi le seu tikiri. O le fai whatoanga. Lau tū malo. O tātou mafuta. O tātou ngā lulu e le vao. Tātou tā se le tō ngā vao e ati nae a tātou whatoanga. O au lo tō mana. O ato ai ngā ati nae. Ia, o le sin ngā utikeri. Ai fie lo fai mau manga talo, sau ia tia. Ai fie lo fai la fupovi o ngai sau le ia kia. Ia, tele tikeri. Mawalo tikeri ta longa. Tātou tū malo ova ma le lua sifuru tau sanga o tau tua le tū malo e ati ia e whanau i ta longa. Nā tō te silfia le uni laka pi. Lua sifuru tau sanga o tau tua wa uloa o tau manao. Eo ale tupulanga lea wa uiloa. Malama iai. E kalesia. Leila so tike li fale kalesia. Ai o te whaalolo ia patele ma le au whainga rue. Au auna. Matanga ruenga. Solo. Whaile tau tua. O le ala leo le o le manatu. Lava tā pena la auto o onga. Fatino ati nai. Tono le tu malo. Ta pena la loto i fali. Ina ia mawhai o le fatino la au nanga. Ile fa moe le poloketi al malo. Ile fa moe le tofinga fa fai pule. Langa ye me tau na fa popo ya ta pena lo loto i fali le o umman ta pena so se ati nai fatino tono le tato tu malo to te fe mala nga ia pia ma sa e ma si fo na o ya pasi maluru le ai se me pole la ku mala ai lei se me fale ton me na o man ta pena fatino el au nanga lo tu maloe a fai e to la pule ai a mai lo fatu tuanga isi o fata va o te au auna tau tua oi ma le wha maon. O te au auna tau tua oi ma le lofa. Pe a tōla pule, ai a mai lo wha tuanga i la auto au auna. Se upu wha malos. Se ono ue solo.
mai se o tātou tū malo. Ai mai se i lātou o lo lango ina lo wha moe moe. Tā lofa. Wa o langona lo tauti ngā lofa. Wa o langona lo tautangi malati ngā. Le anga ua nei foi vai taimi ma le nei vai tau o tātou o iai. Wa tele na luluti. Wa kako o le kako savalinga i le luluti o whaingatā. Pea foi au na sau nol tai tai. Toi wha fo i le tātou ngangana. O la utu walano, tātou no ue, mai se oe lango, sa mo nei mātu no e mamao, mau le tō vai. Mau ole ono sai. O le mau tau ave se tasi o kolisi tau tau e tonu o le tātou atu no e whai mai. O mau le whātua tua. O mau le whātua tua. Tātou tā ofi umaia. Tātou tā ofi umaia. Tali manu. Leo toi umistai. Tali atoa manu. Mo leo toi umias tātou tai. Ia, nā whifo leo se nganga whaftai. Sunga lau whainga ruenga paia le atua. Whaftai lo tō wanga le lei. Whaftai le sumai. Whaftai le paia o tātou tū malo. Ia, e le whaanga loina lava lo tō anga le lei. Ia, wapea fo lo tō wafi o mai le so. E fia moli le nganga whaftai paia i ainga. O wō. Mai e lango lo tapu ai mai atu lo mamao, mo moli atu la whaftai tele i ate o tau. Whaftai le angalelei, whaftai le lofa. Ma whanawhana fo i le whanangona ia o tau tatano. O te fia whaftai fo i le a whionga le te whono, ia, pa pe fo le whainga whaupuwhai le fast. Ia, ua mwhaina maua se awa noa le au auna. Awa ia whalanga mai o le tatou whainga pālota. I le vanga whau whai le whātua tua i le tua sa mo o tasi whawhtai lava. Leo te wai atu o tatou le mafuta ma seo ta mawhale a nganga. Sunga ia sepi ngafa. Au whawhonga mai lau sunga sepi ma moli atu le nganga whawhtai. Tele tonu o losu. Ta pena foi singa ngasi atu luma mao. O le tatalo. Alo whangia e le tua. Whenga e foi ma singa ngasi atu luma mao. Sau se taimi tātou toi wheloai. Le lofo ma le anga le leo le tua. Tatalo mo oe. Tatalo le tātou nuu. Talo fo le tātou tū malo. Ia, mo le sunga le whawhengaina. Ia, le tama ia sepi. Ia, on whai u leo sau whamtalanga. Ina iau. Ina iau uolo matou tau wā. Ia, lau sunga tō matanora. Hape foi le sunga ia asi tai atu au auna milo. Lau tō whala wofo, lau tō whale ala iloa, nua whisiri pia. Ia, o lau te talo. Tātou maua se whainga pālota whiawhia manuia. Tātou te tau wāi me whapelei, sairinga malo, sairinga o polkiki, ai tātou te ifua le tunga mau mo tātou ainga e whawawau.
Tātou mau le loto fia. Wai lava o tātou o le a whiwhiri e le tua. E ala le tu malo ma lan whiwhiringa. Whai le nā mo tātou. Ai manuia solo manuia la no malua. Manuia le maftanga. Te foi o le lofo Yesu. Amen. Mais patele foi ale ela van fatu sama tau tala te mo sola la ua le fiso la tolo e tasi le maunga yolo ai fe la sa to si le mai fata wana ia e fa alo le si ia le lava ua fa alo tulanga ia fi mai tomata fi mai la ufionga fa ile sa nonga ni aso mais tato patele Taulanga, Kionga, Yatomata, Nora. Aftai mo le avanoa. Ia o fai fo isi manatu. E nofo fo'i ai olo le vaenga whaapawhai. O le ua fisili atu le whalitua ua te ale tas. O le ale te le fo'i se whaamatalanga te o mata. Ai o te le i utu fia le vaina momo'o i ai. Le tui atua. I mulinu manu ua usala. E mua ona o whaatu lou. Ma whaatalo whaatu. I le paia ma le mamalu. Tamali i matupu. Whapea le fale le see. O fale upolu o tō whinga. Wa o Samoa wa oma ona tofi. Ai le vaea fo le fale o oto. I le paia mawalunga, lawa fionga pātele, o le tai, o le sauninga i le nei tai au. Whapea le su o whawhiangainga taulangi, ma o tō whaletua. O lo tō whawhale le malu, i o tā nuu mawhio anga, lo te tai. I tū malo. A wale ngā luenga le atua malona whina ngalo. Ai le ngata i lea. Ua matie tia sā. A wā ua whaiva ese lo pepe le nei tae au. Mātango fie. O le whainga tā i ani ngalo. Langona. Ina ua sisi a ele fu a o le saolotonga. E mana tu ai. Ta mama tina. Ni toa manu o le nei fio anga. Sa lato. Fai ale. Sa lato fai ale. Le tawasa ina. O ni mamalu mani. Tulanga. A walo tātou no o solo. Na sisi a e ale fu alea, whatoa o whanau mai se tulo. Sa a o ai ilo mako le mato whenga ngui pe a pesele le a fo ele vi o le fu a pe le tānia o na oni ngā luenga sa whea ngai matua a le lato whamanuianga lea sa maua mai a pe le tānia. La e ese ia le langona o le nei aso. Ai ui lea. O te tau tala lava. Mo o whaea. Laua fionga le tai fono. Laua fionga la auli le mali atoa. Whapea. Laua fionga le pali tele. Fonga whetalai o le mauta. Ai le ngata i lea, o le sauwha inga mamalu,
a le ono se fulu o sui mamalu o Samoa i le sauwhainga le ainga o le whaatuatua i le atua Samoa o tas. O tōna whai mai i le fui. A wale filifilinga lo tātou atono i le pālota o loma nei ia au kuso le aso sulu maleiva o le nei masina. O le paia lava lea i tu mua mapule i tu au mala taua ainga i le taim ma le va au fono ti. I le whaangaloina fo i le motu sai. I le sua malvai whanua. Fofo mai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sailua. Whapea le whaatui o le motu. To o fale ula. Ma upu ia te oele a motas. Whapea le manu a tele. Ai a whapito au nafa. Manu ia tasi ma vili tonu le ipu. Ma vili tonu le foe al tamaita e mo le whaamoe le ne yasu. O pa ia o lo ta i tu malo. Ua uma o na fofola e le fonga le asu. Lau teo whaasale aula. Tali whai tau foe. Sale o tongi poe. Lau teo whale musu. Le foe na toe tō lau. E le tō whai ale. Le ale tō e o ai ai se leo. Pa ia lava e tū mau e whaavambau. O le ia iwi via e le mawhai e se fia poto o na toe tau tala ina. Ai ole a o tau tala loa isi o nuu o solo. Whaamuli i ai sau whaamatalanga. Isi o nuu na o wola e ai. Ma o whana wai. O whaasfulu nei tau sanga. Talu o na whaai e le swafa matai. Alo mātou ai ngā sātou matai lo nei tangata. E tāua ia te a waia. Sa whainga tāi le nāwa e tāu. Ia ta mai tai. E au sia ni suafa matai. Sa o talia ina whamanuianga o le au auna. Sa whai se ngā luenga. E le mawhai fo e o na whaangaloinga le tūpā. A tina matama i tai. O te tūla e atuai. Ua whaatolu o na o ta moe mau tau wā. I le tau mawhainga i le tofi. O le pāle mene. Sa moa i mole no. Aia. E ulava o na le i whaamanuia ina. I le o ngā te tonu a le iwa se fulu. Sa mātou tau vāai, ma le ota le ulua e li i tu au ale. Whapea le afiong o le tō whāia lau o fometi. Ai sa talia lo tangata lo malolo, ai se a wata o fo i ai. Wa o le taimi lea, wa pālota le talavou wanga waa, luas fulu tasi ona tau sanga. Ai le ngata i lea o tamaita. Whapea ta ita. Whaiva vale ni manatu i le taimi o le talavou, o lo taimi lava lea. Ai le o le finangalo lea o le atua. Sa whaau lava le iai le sau whainga lo tātou nu. O mai i le lua se fulu. Wa o whaalongo ua whaatuina, wa tau amata le vahenga whaupwhai al whaatuatua le atua Samoa o tas. Sa ola vea i le loka ina o whemalanga ina i atunu e mau. Sa o maua le tala, le musunga le ali. Sa otu e manatu e iloa, o le otu e tau mawhai i le tofi. Ma la au mai ala au li al mali atua. Wa ye se isi o lo utu malo ua whaiba awhifua. O sau no mai
ia la auli al mali atua le ai to mata ia te sila fia tu ulo ia ilo tangata ai sea ese lo minita i le ngoa al vaenga fa ufai o te tali tonu o le tele o ni mea o ngā o lo o itua o le suafa o le vaenga fa ufai o le fa tua le atua Samoa o tas I le tauvanga i le lua afe lua sfultas. Tele ni mea na tūlai mai. O te le to tautala iai. Le atia eino o le ainga. Ai se a. I le tu e maua mai le taimi. A o le naunau ta inga o lo tangata i le nawa i tau. Fai le mea sa o ma le tonu. E te tau ona tātou sawa vali le amia tonu. Ai le ngata i leo tu la fono. E lima ta ina i tātou i leo langa ne. Whapea le fi le mu ma le fai mea tonu. O lea la, o iele manatu e tua mata e toi tau mawhai i le nei tau tulinga se tulou. O naia, o le musunga lava lea tua. O lea o tau whaafonga ma sila i le tala ina o le anawa tau a le vaenga whaupwhai. Ese le tele o manuia o le asa mai. E le ngata i lea e whaamua a inga. O ni mo onga o te o mata i lea na vatau o le ua si e nei le 2 miliona. Wha le leia ia le si o manga o lo tātou i tu malo. Ua tele o tātou whanua malau ele. Ua a ia i le swinga o le tau. A o savali le lua afe lua sifulu malitasi i ainga. O te mana tua pea se tasi o ta mamatua. Vili mailanga wheelchair fai mai. To amata se tanga i ane i ngā tai o lo fale. O le suafa o le tama o lo itoa mai fusi. So se taimi o te savali i te mana tua. Wa a ia atoa ia le aliti tai. Mo tuititia o mai fai to al fale. Mo onga ia fia fai se tangalu. E iai a wala e fai iai. Aia, a tō fili i le sui, i se sui a le fast. O te tali tonu, e ma fai o na fai. Pui au i o tātou ele, matulanga pa pēnā. Whaafitai. E a fua mai lava i lotuanu. Lava ai i i tai i le pito nuu lea o whangalele. E a fo i wa ho mai a le tai. Toe o le awala le malo ona tawhea lea o mauta malawa i le tuala i uta. E la ngona lava le a fo i le mawhatia i e tūlanga. Ma le tele lava o le tatu e tū malo ua whaapea o nā whainga i le swinga o le tau. E fia fai i eise se a fo i se manatu o mo onga i o to mata. E ma fai o na fai. Tātou o mai ia o onga, o whaata o hinga, e le anga wataua o onga. O le tele o nu o le tātou a fio anga, o le tātou i tū malo, e le ai ni a onga whaata i tā. E na o solo lava, masalu a whata o lo o ienia, onga whaata i tā. Pea ma se sinu o sa fai o le fo o muta. Tele o nei miliona o tō whaafonga mai ai. O nafa na a tama i tae matina a wā o tātou ainga. Ia tō manatu wane ia ia tō mata le nai tū e mawhai o na ia i awala tātou te whaia le tātou a ngavatau. Nisi o mo onga o le tātou
falea onga lea I leu soali I malu tuanu. Va aia male mafatia a timunga e susu mapalapala se itulou to walo whanau e ta iatu I le falea onga. Ai au o foi I taimi o mungala o kalepefu. E o olo walo I le falea onga wa mafatia ona maua foi le whaama pe o nei whaama e o le te o mawhai titina ona o le palapala ma le pefu. Sa matala noa ma le awhionga ia paunga tala le lei. Ina ua savalia e le ina ua savalia e le matanga luenga tinama tamaitai. Ia le fale aonga lea, oka le maanga ia le fale aonga. A le ngata I lea, o lona fale taalo, sanga lua ina le nu. Ai safi so soani ia ile le afo ile tato miliona e faa uma. Sao talanoa ia paunga. Ma naia ai faise pa e so o ai awale malpupui awale mfanau. O le vai aso le nei, ta ua ai paunga, se tua e lunga paunga lau fiong. Ua maua le fisosoani lea awale pa. Paskai paunga. Ai toe lamba o le tali vai. Ua ai e whainga tātere o le mea la sa alue le vai. O mo o ngā lama nā. O mai I solo solo. Ia le ua tau whaafufonga mai. E se lau milionga a wale atina e ina o la lafanga I mea tau aloa sa tutupu ai mani tūlanga e iai o tātou whaafifianga. E tau ai lo tātou nu a lale se lau miliona lea tātou te tō o manga iai whesoasoani mai ai pe ale lei o na whaafoe. Lau sunga se Yuli, Mr. T, o se tasi lea o alo mwhanau tala bou, ua ia ausia le afo I le pese fo I ua ia fatua a wale vaenga whai o le fas. E la longa ia le mita o le anganga. A tonu e le uma le tatou le nei aso wata mai le pese e le vaenga al fatu le tua samo tasi se fafonga e lo tatou tu malo ya e pe e pauia oni mo onga manatu ia lo tangata ai e momoli atu le faafetai I le auaunga I lo tōtala au mai mawhia mai I au nā lea tua laua fionga pātele whapea fo ia le au whainga luenga tupu matamali whapea e uma wō mai masani ua tātou poto whaatasi I le nei aso tāua ia o le tala e whao mai sau tala. Ia whao Sofia mo ngā luanga I le nei whai ngā whiliwhilinga. E mawhai ai ona e whiliwhili ma le atua. Whiliwhili ai ma le poto. Whiliwhili ai lau ame o tonu. A ia mana tua lau whiliwhilinga sa o loto e tā ua lea. Ia soifua mai Emanuel. De Calesia. See
Ole tatou temi fatua 5 minute tele tulaiva. Mau le to vai, mau fatua tua, e la fa uma tatou wasa. Nai me muli a le wo to fa fonga I saunoanga auto sui fa lioli. Ia tatou tu ule lumo le tua walfa mo moe. Le wa batu mo monga ta pena fia. Ta pena fi le mu, ta pena mlenganga o le tua o I lava. Tulai mo tatou fa mo moe. O lea ua pisi ma tautia le alo tanki fiva. Lima whanau o maririu. Le ua ono. Ia le la ua ono. No usau o lima leu wha ono. Ono. E se fulu mon tupu wafi. Ova la to wafia. Tato I tu malo. E le la I titin me lea mawale avanoa e whaifasara launga nei. Sili puipuia I lo tong fitia. Na tuel tato I tu malo wha moli. Fautuanga le rifo mai. Wha mamata wha falem wha ai. Tawhatafa o fale ma me umma. Tulanga tu mai wha atama ia. Tingi pupu whangu vai me to aile vai ma me wha penai tau tu fuai namu. Tau winga e tato ngaluenga tauna whai. Ina iawani tu e mai mau se fina ngalo posesi tu e mai mau. Tato wha mai se ia inga wa fia whanau. Wa fo ina ta pena le ingol wha tutu I le tua sa mo utasi abesef so soni wha tau waa. Tau na tala masinei. Au leso. Tato I tu malo. Leo mato mai ma mea lofa ia. O le mea lea. E tau na whaile tau whona wha vai. Taimina nei ata tupu mani wha ablai wha fose. O le tiutu le whona wha vai. Wha atau uma vai la au e whanga o mai whale o tato I tu malo. Wha atau ta inamu. Wha atau wha asungamu. O le lau mato mai ono se lau mo tupu whana namu. Wha asunamu ono se lau mo tupu mata inamu. Ia mata I pui puinga mo tato I tu malo. Ale lava. Ai tau whona wha vai. E mei ser komiti. Wha tau me mo tato a inga mo tato nu. Mo le tato I tu malo. Wha la vai me uma. O le upu wha iu pe ona mato wha iatu. Tato I tu malo pe le. Ori le nganga wha aftai nei yaso tato maftanga o te ilo wa bela le whala. Lo wha atali mai fo ele si tato I tu malo. Ai maunga mo mua. O alfa mo mo le nei yaso. E lo mato te tenunga mato te le tulai pe o le tulai e whaleata. E matou te mou pe o le mou a ana. Le tu o whapo e vanga le tātou maftanga li tu malo pele. Mo le atu le nganga whaftai tele no whawhawhengainga, tau langa osi le so. E mei se lau whainga luenga tofi le tua. Aftai tātou tu malo yon tu langa whalupe I te paau mainga, pala polo tofinga. E mei se le lolo tātou tu malo yon tu langa whalupe ma yon au se yo yon ai. Tau whiao o sa mato upu wale tau tamari. Nlafo I whonga wa tele whonga wa yuta. Ma ngalo so mato leo. E tātou te talo whai whatasi. O le mato savalinga la mato wo ma le mama uolomi ma le waa uangoto. Wa lau tau whaalalo ma warunga le yaso o mawhato tonga. Ma lie le papa I ngala. Lie le whaatolo tolo ngā tama. Ma lie le kwa ngā whaungana. Ma lie le toso ngā aulama. O leo o mato ava mangalo I swali o loutou waa. Le mato te talo whaatu tumu e le tua me ufanga ngoina. Ma loutou wha manuia ia la whai maoso. Tali tali ai lo mato vai vai mal whaatu waa. Ia wal filinga sa mauru manai. Manuia lo lo tato I tu malo. Ba wa se o lo vai ngwha whai. Tau tua I sa moa soi fua ia. Ai manuia. Kamul mole lava le band lea Black Master. Lua tasi baru baru wha. En fain fa minoi fa lau vale lo ise fa la velave fi o chase ainga si ale poloka lau vale lo tasi valu val fa no mela Black Master E manga ko le wa mai papai I kia I urpanga awale fa mo mo le nge yasu ngama ko ka ofi le le ale ko fa maka fa lo inga so maka fa kalanga o fai alofa wa ku ngeva le asu wa alu foi o kou fa kau au ngas
E leo se ngu mua le ngei ma sei ku malo mua le ngei ka lofa wa so sa mo sala fai. Lo ko ki mu ia malainga. Fai lofa lo ko soifua le loma fa mo le ku. Pe kua mangia pe kai o si la fia le kua lo ko fingalo fa kupu mal fa kamali. Ia wale ngau ngai ia kasi lo ka ko. Aku ngu le fa fangi ia mo wai se vi inga le kua. O ma ko fa pe lea. O le ale ko o asa ma ko fam kalanga pa ia masama fainga wa ku fa kingi o kapsala ia e upo masangi ele ku ngu le ia o ko fa alo mai ma ko ke fa ilia ele fa ngalo inga lo ko wanga le le ia wale ka ia o sola la ko fa alo ma la ko fa kupu ia le pa ia o la fainga luenga ko kofi ele kua ma lo fa kai paul ma ko kalo o a mea ko sea o ngolo ko silsila le kua malanga luenga a le kua so sia mal ka mawainga ko e fa kubu me uma i longa manguia sa ngai ange ai o kai wa fa mo mo le ku o lo mangei ai fa pesa ma ko kala le paia sa le ulo le sa e kulai le koko le kai au alo mai o le akau ma fa yaku paia ma volunga le kafia pulpule ia mai se foi ma ave le kumalo ia wase fa lo alo ale vaenga fa pelea polo le ie pele ie le vaenga fa kua le kua sa mo kas o lau ko fa kamali le o fa kai o le suinga malonga la malonga sei ngawa kam fayak kai fa lolo sao fa la le ta kumari eu o le amo sa le wa fofo wak kai o lau kau sua kali sua ia o le mangu palangi sa ka ko sivilea kai farol ia wala ko fa kamali ngau ke aku pusa pisup kai fele e ke masangi fai mea le ku o le ufi kai le o le fa kamali nga ko lu se lau kala kai sa le kongi kai ke o fionga kai fongo mal vaenga fa fai o lo ko fa pa ia le o fo wa kai fa lo pau sao fa la le kai mo walunga el pai ore kumalo o le moega la fo kalainga ya leu le sa ka ko su papa le o kala ya wa pelenga o le fa pe foi le sunga ya komaka ya wa pelenga o le vaenga fa fai momoli yaku le ko fa pa ia lea le ke ukusi le papa elea e lua afe kala fa kai le alof kai le mau wa mau ku aku le vaenga la wa fianga la uli al malikoa fa kai o le o sanga kongu le la le sa le so le ka fia al malikoa ka papa ngai fa kadiak o le ko fa le la fianga kai fa lo la uli al malikoa kai le kauskup e momoli aku lo ko fa e lau ke ukusi lau papa ele kasi le afe kala kai mau sa le aula ya ma ko ke fa maluluak aweya le asa ko sila le kau
Te wa le ka ngo au ya ka fia le pulpule. Ma le malu le kumalo. Ya ka kongu ya ko fai le kua lo ko fingalo. Ia la. Wa. So mai mam. Ya. Se fa na lo fa yo mai. Ele ma fai o ma ko kua. O nga wa ya ingisi o le vale alofa. O pai o ko ka wa inga. Ya o lewa ka mai. Kai. Ya la o fionga. Ile fonga fikalai. La fionga pali lio kai o maspau. O la ko fusi le wa ka wa yai le kinga ya safia ke le mali ku ya la. Fonga ka ko mau. Mo le mo la o fionga. Kai faralo. E kolu se la ka la. Te fani mai pe a fai o ka uaku dio. Pani. Ia fa kai. O la fionga kui ma seve poto se o mankafa fiu. Ia fa pe ia mau ka ngoa. O la fa lo lea ka wa ia mau ka ngoa mau. Kai se fale aunga. E kasi le afe kala. Kai farolo. Kai fai ai. Lawa fionga lua fale alo. Paunga. O lae ka po ai mai. Ia le sunga ia se yuli. O lau ke kusi lea. E dei se fa inga o ia. Kai farolo. Ronga o ke ak. Sila nge ai ele ai se fa inga kusi mai ai. Kai lo si ai. O le whaaloalo lea wa ka wao e le sunga le whawhengainga ia ka fia. Lau sunga am kua ngai tau kofi. Wai singango ngumele mumua. Kai. E lima se lau ka la. Kai kausi ai. Kai whaaloalo. Lau sunga se yuli paunga. Ole ke kusi lang pa leo ka wa ia se yuli. Leo ka se yuli. Ma se yuli. E lima se lau ka la. Kai jangan lei. Oi. Lau fionga va o. O lau ke kusi lea wa kawa o iai. Mau ka ngoa ka anga, ia malefangau. E lua se lau ka la. Hai. Konga. Kupua Ioane, ma Helena. O, le fionga ia kupua Ioane, ma Helena. Oi. O le ke kusi lea wa ka wa iai vai fale pelangako ma Rebecca e lima se lau tala afkai kai faloalo kai le ngalei wa uma Walofa mai le sunga ya sena ula loi ia mo la fionga asiaka pakolo ko sivi e lua se la kala leo ke ak kai farol kai mau
Lau afionga kai kuave valoanga o lau ke kusi lea o kau yele falkua ya moe ya o ke kusi le le se afainga kusi ai ngau ke ak kai faro is kau ai ngau Ia. Fatalo fatu nei tula o le afiafi. Suisunga o au whaalpenga. A fio le afionga taitai fono. Fionga le fonga fetalai. Mai se sui fonga fetalai. E mamalu al pati. Awa le wa la ngase leo awauna. E le fia mano fono foi. Vai foi mata ngo fio nei asa. Fo yale di inga ile atua. Tiela. Lau silafanga, lau sunga, lau del mariatoa. Tau lava ina ye mana tua. Olo o yai lo wa inga ile atua no. Kai. Olo mato tupuanga. O salu mainifo. Olo na atali. Na usumai ya lutu anu. Ile alo fontoi. Ma wai mato ne ye tuat. Lauli. Lauli al mariatoa. Olo o yai lo wa inga ile lua tuanu. Kai. Na foi le oto tau matea sila fia. O le foi lo tu lai mai le foi nei taimi. Ile nei tu malo. Io le tino foi matoto si o mato tina. Ai ui o lea. Ko lo na mato tau tu foi. Ma au na faia ea. Ai no mato fa longo mai tala ame. Ia le o mato mai se batu la mato so soan. Kai. Ma la mato lango lango. Ma tau tia mea wo to fola fola. Kai faia la udial manikoa. Tau lava ina ia fatau nuina i le lofa ma le anga lelei o le atua. Tau lava Samoa ina ia fusia i le fealo fami. Lauli al mali atoa. O mātou le vai lava se isi tu. Hai o mātou whamanatu. O lo iai lo wainga i maa. Lea o saunia ai e lo wainga. O le ase te utusi fatau waa. Tau lava ina tau ane ai. Lea o saunia lo wainga. Te utusi lea. E lima se lau tala. Mo lau sunga. Kai. Kai para. Ia. Kai faia la udial manikoa. Lua. Wa ia fo te utusi lea. O le tau vaenga whai fast. E lima se lau tala. Tauina ia sauina o tau le mana o le toto o Yesu Keristo. Leo leo ma pui pui ai o tau. I so se lea o le ai ai. Whaaftai ma ia manuia. Kai whanau. Ako le a so aku pea le vale alofa ma le ngau alofa le ngai aso le ngai le koe fo i mei le aso le ngai. Usa pe umi le ngai kau me kau whailo le whaloalo. O le ngai fio mai le fionga e le sui kau wā. A anga alofi ngu me la lua whikalainga ia ape moe makungaku. Le un moenga so whala. Mo le sila fia le au fia. O le kua finga o ape le o eni. Ia po la fionga fo ia fuatino. O le pale fea ngai au ala inga sa kuala. Ia po ngoa malingiu fo ia au ale mao pukasi i le fale kua masanga. Ia o kamekai o eni o fai po ipo le peningi se aulo o si umo ma le vai o kai aku fea usinga. E al mea lea, la kama fai aku o le keu kusi lea. Ke malanga ai le ren meika ke ko fai le ponga ngei. Ma e koe usu mai e ke breakfast mai i le Sheraton. Kai. Konu milionga le keu kusi lea. Ya manguia kele ngai aso faftai. Kai. Kai la soa kupea le valvale alofa. Nanga fai ka uso. O kangaka molonga ainga. Kupai a fuakanga. Ia o ainga ngei so solo le a fio aku fuakanga i kuvali. E kolu milionga. E kawala aku whangau o rau wasa. Afkai. Kai fai ai. Lua, ia. Ngai ku mai ngari. Ta fionga ia le akinganga la winga inga. Mai sale longa. Afkai. Ko lua fe kala lea.
O lo fanga nga mamoria ko lo fanga wala wa sa manguya kele kulai mai foi. Kai. Kai paro. Ya. Le wa malo falo alo. Ya o le fo wa tu la ya tu ye fi failo tu fo ila ingo show to lua pola umana mea. Ya la wa fionga fui maono. Mai ya vatito ya all the way from Salangi Power. Ya falo alo lea. Ila wa fionga ya lua salau tala. Kai. Ya fa pe foi ya show tama. Ona wale lava le fa so a show tali. Lupe ya masina lupe. Ya mai oi le fanga sa fa toa. Ya la lua salau tala. Kai falo. Ya fa tai manu tele le tato ainga. Kai. E mga kurunge aso le aka ko ia feonga marka manga mkia pa ia maolunga. O lele foi wa si ringa makalia punga fa saunga. Mari so mako leo maranga fa alo. Mange ale su mai o lo sunga kai. La uli ol mari ko. Nga fa inka nga e kai mai pa ia maolunga o ko vanga fa fai. Kai. O le ale o aso mako leo le lave ma filfili o va sa. Ali era Langa ua, wha aunga ngasel ma malu o kou whaenga wha uwhai. Aisea, whi kai kunga, ta kou la inga ki muia maribas. Lua vai aso is vai. Leo wa kolu vai aso ingei, le ala lea. O le wha pupu ako se mako whamkalanga. O le ala o mako wau mai. Le anga i whainga ka le sui. O wha sale le anga ngumela mua. Le aki nganga maka whai la winga. Kai. O le afia mai o le afia ngar sao ia i po ia ma le sua ko le sunga makua ia asa se le vai. Whainga kāro mako ngofo ai. O leo wa whaasuafa ngei o le malawia. E el malawia le kau kala ngu. Kai. Papea le so mako whamkalanga. O leo le mako mkam whaiaku. O le mako leo a se lave ma filfili o le mausa. Ia. La uli o le mare koa. Leo le mako kam whaiaku. O lau ko whanea. Kai. Kai whalo. Ngisi wa enga o ngei aso. O lau ko kusi lea. Kasi le afe ka la. Kai. Le anga whainka nga e mai kupu mai o le kungu. Kai. Papea le se maa kou whamkalanga. O le ko whanea o vanga whai. Kai. Whalo sunga kai. E whai mawha e rai deo ka whao i ka kai. Alu. Wau. O le ko ke kusi la, lua afe ka la. Kai. Kai mau. Papea le se maa kou whamkalanga. Lauli. Kele ngako ka milo mai. E ngalo ali me lea. Mafkanga ki ngā. O le pae ma le auri lea. Papele se mako whamkalanga. Kai. O le kors leo lea. Lea ngai whainka o lom kuanga le kau sia lo ia whinga. O le kors leo ngā kupea. Kai whalo. O le ko wha lea al mafkanga ki ngā. Kai. Te viongi kenye rika kou ari. E masasu e runga ngupu. O le keo kusi le al mafkanga ki ngā. Kasi le afe ka la. Kai le ngan lei. Kai le rofa ngai ki ngā. Papele al mako whamkalanga lauli. Langa a malu ai fale. Malu i fafo. O le sui wha oli leo. O le ko whaia malawia le ainga ngei. Ia al ko whaia le ki nganga. Lima se lau ka la. Kai whalo. Paunga. Langa e whainga kāru ka ko vanga fuai. Oi upa ko inga mamafan ko ko vai. Kui sa mau ai, kui sa mau au. O lo ke kusi le ko se lau ka la. Kai. Ya, ngange ke wa fai ka wange ko maka va pe fa au. Alanga o ko inga o ka malge. O le ngua milionga. O ianga o le fai upu ko ngor ngu ngai. Ya, lo ke kusi la ko se lau ka la. Kai whalo. Leu. E upu masangi ya. Ya, lo ke kusi la ko se lau ka la. Kai.
A pele sma fam kalanga. Ole, ke kusi dem mal fongo laso. Lua se rau kala. Kai wharoaro. Ea, inga nge ke walu se mako fam kalanga. Alanga ia uso kuri mbabe. Ole, suma ole sunga fa olioli. Ea ko fa ya ko fa ya fiu fa kange. Ea kama ulo vale ngal ko vanga pong fa sio. Poni. Ea ole la aku lo ko finge. Kai. O se alo e fa singo ya yo lupo kea. Le oka fiu fa lo kange. Fa pui fa punga ko lia. Ola ke kusira. Kai wharoaro. Kai mau. Lua se lau kala. Fiu yonga. Tus. Lua se lau kala. Kai. Bali. Ya, mo masang ya upungei. Fonga fekalaida. Ko se lau kala. Awala foi lo afinga na. Ve alo ko inga ngo ayo lupo kea. Ya, wa uma se mako fam kalanga. Kai. Kau yanga, alo fangia leri. Sanga uku pupu inga peso ifua. Pa fulu malangi fulu senga ula. Ia fa ia mai yonga fui manguia. Ia warko vanga fa fai. Alo manguia le kumalo, manguia sa mo. Ia ola nge ya inga mananga fa lalo. Kai wharoaro. Ia, ole a so aku pe ia. Le anga ole upumongi lava ole kangaka malonga ainga ole kangaka malonga fasi mana. O upu foi ole kaya o male aso. Ale wa uma fkalai le fonga le aso e fe ngai malau ko au malanga. Fa pe lea. Ele mfai kui foi le lo sama ko fa makalanga. Le anga mako ke mangaku foi lo mako kangaka ngai sa fai manga. Le fionga ya nga fangua kui maseve se uma kafa I lawa. O le sui fa oli o fale alupo, fa pele o sama ko fa makalanga. Kui meseve o le mea lo fale alo wa inga I solo ya ke o lima se lau kala. Kai wharoaro. Ia kui meseve. Ia e kele o piko. O le foi wa kawa o mai le fionga ia. Se mankafa I lawa lavatai matangi ma losi lisa pama. Mo oe I le lima se lau kala. Awe ke pole. Lavakai. Awe ke pole kui mseve e ui anga lua ko lua a oe wa filifilia le akua e fai msui o fale alupo manguia nge yasu e lava ia vea mako so akuia lauli mali koa ka konga le ka ofi wa vai lo uso le fai ava ngei o kama o kalsanga o faswa fa ingala e lo wa inga I le kimu ke o le fa alo la le a kimu kai ya ke o e alo ko o fata ya se kala kai le ngalei fata malani ia ole ol malo fa le a kimu yunis mo lua e a fe kala kai wharoaro. Kai le mau. Leo kala ia langa oe o solo mau ol malo fa le a kimu yunis mo oe e lima selau Kai le rof. Palo fa mai e foi de lima se lá. Pa pe foi a tomata nola. Ia ole me alo fa foi le a kimu yuns. E lima se lá ka la mo oe. Kai. Fa olion. Kai wharoaro. La mustele joan. Leu. Ia ele me fai ngalo. Ol me alo fa foi le a kimu yuns. Ma la inga ia ke oe. E lima se lá ka la. Kai le ngalei. Kai le rof. Afeta lá from Yunis. Ole me alofa voi le aki mu Yuns. I le kou wa enga fa o fai. Le ia fe kala. Kai. Kai le ngalei. Mai alofa anga ki mu Yuns. Mai alapi. Manguia ia tenga yai. Kai le whai ainga.
O le au le koe wawalu lawa le la au. Nga whawha le kamai kai o le ala kaua. Pea koe wawalu fo le la au ngana ngali sali mulianga. Kulou. Ae mo le kula yaku mari whaalo alo. Le whenga kā ngai su mai pari. O le whonga whikalai. Kai. O papari i le kuwa. Ia maro whaalo alo lava. Kai pari. Ia iumi ngā wātu kā kukala. Ai alo mai. O loko whaalea. Kai le anga lei. Fonga le mok. Tau whala lei. Kupi. Momori aku le lima selau kala. Kai. Aku ya faoso. Ya, ore kai kai lea kolu pusa pisupu. Kai. Kai whalo alo. Ya, sua. Ya mor sila fia le ko wahanga whau whai. O lo mafuka ngei ma le wharikua o le kenge o le ngei. O lo ngaki ngā o le ngei solo. Mai kai e ngoa ya ngalu mani manga koling. Kai. Ya la lea o alai ngā. Kua kuai ma le wharo alo. Ya, o le alo mai a sua whawhai. Ki mo keo. Kai di whalo alo. Tau whala lei. Kai pele ngā waing. Mori mori aku ke kuse lima se lau kala. Anu pe e pe. Ku le ongo e. O mori aku paoso. Kolu pusa pisupo. Kai le ngalei. Tale aula. Ia fe ka bango foi. Afkai. Iu minga wasi kala. Lo la forea. Kai pari. Manguia kele o kako waso. Manguia o kou. Manguia foi le kubalo. Sai fu manguia. Afkai. Aloi. Paftai molo wa manoa. Ya, wo tula yatu. Marfa alo tele. Tula yatu foi maninga tete. Ne isea se upu. Ona pea mai lea. Oi. Ai ole afanga tonu le malama. La uli malitato mafutanga. Wo tula yatu. Sa o malanga mai la sunfu nei le aso o lo fia maua mai le roadshow nei so nei. O mato nu. Olea o savali vali mai. Momoli atu se mea alofa. Tawala atu ia leiu. Ioane, la mustele. Kaila ngalei. Leota. Tomata. Tomata Nora. Ia mai se fo ile suifa oli. Leota laki. E ui na mamau le meolo e tu mai ai. Ma e tamo e mai ai. Ai le mawhaion whaangaloina. Laua fionga. Se mea alofa whatau waa lea. Mai a alofa tele tina. E moli atu. Mole tato vaenga whai. A tonu fo i olo sauni mai nisol mato mafutanga mai au kilani. Ia tato whailoa i whapea. O le whaalo alo lea molo whaalo alo tele lava. Kai lava. Whamanguia leri. Hey, hey! Hey, hey! Wa we va vea wa ke a kula fanga u lenga mo a ko ke lo me kupu ko kulia or kamalo langa le ngo ba ngale ngo so le ngo fo mai o nei ko ngol pa ki va o fa el fas o ke musula nei kulia or kamalo a po fia wa lu ya o sa mama mai kukuila ke paro ka mai kuila o sa we fai me asa pa ngau e o ma ko lawa ala ngale e mai al kamalo pe fa feo ngau so ko lu ala ilungo io la ilunga yo le o fumu mai yo la wala ksa wala ya fastoma lo usa makuala o yo lo usa la kikila makua we la ko se la kala le fa ka usa wa pa intaya ki a konkoi. Ole sianga usong ale mangongo. Wal mangongo fo le lile ma kengofo. Kafua. La kor se la kala le a. Paka we sa. Paka we sa ka la ngangi. Mangwi la so va fkai. Ai lo fai. Ai. Ya manola.
Lau sunga. Lau afionga la uli o le mani toa. Ia po lau sunga foi la uli o le mani toa. Fa pea le vaenga fa fai al fast. Ai. Lingai ku la ka kaukala ile ava kele ma le fa keke. Au le ala lo tu la yatu. Lau sunga le la uli mani toa. Ele whangaloina la tā vāna no whai. O lo wala tātou le whātasi ma le awhionga le whāsina. Ia le ota le ulua ia li itu mamau. O na wato e foi o ia, tele foi tuatuangia. Ia e mai se foi, ia o tūlangau. Ai mai se foi o tūlangau, o ngase e pe o na whenga iai. Alo momoli tele mai o na lo whaanga. I lau sunga la auli al mani atoa. Fa pea i al vaenga fa upfai. Le nei lai tula. Le ai ale fia na whanofo. La auli al mani atoa. Le ai o se alo e fa sino e nai tu o le ainga i lau a fionga. A o se fa nau foi. E fa sino e nei tu o le ainga i a le ota le ulua i ali i tu mau. Le aua o e fai ngā luenga i Australia. E a vea o lupe fa lele. O le tā ainga osi le nā. Malau a fionga. Lea tau ma whai atu iai. O lea se mea ua maua. E au le nei e tau talatu o leo lua e lii. Ia tau ai na whai tau ane ai. Ai. Whai ai. O le ia lea. Sa tō whai lauta whea ua. O le mea e whaafio ai la fionga ia le ota leo lua e lii. Lea ua tatala. E whainga tālo whaafio mai. Laua fionga i ele solo nei. Lea watala wale a so. Whaatasi ai ma le teo tusi. E tasi le afe tāla. Kai mau. Kai whaaloalo. Kat. Whakat. Ave no komau. Ave no. Kai. Ia. Sei fa solo atu pea fa longa. Ele ma fai ona fanga loina. Lupe fa lele. Ale taufia. Lawa fionga leo talaki. E ui lava ina e si au mai salafai. A oe lava o le alo le taufia. Lau susunga. Tomata leota tomata. Nora. Ai tai nane foi il fatalainga. Ya le u la mostele. Ya. O to o lupe o to o le au fa o yon. Ya Manuel alo atu fa moi. Ama sa sawia. Leilo la wafionga. Ola sile te tu se ta sile afetala. Ka kai da ngalei. Kai farol. Mau ele fanga loina foi le ota ma le lua yali. Le to faya tu sa mau. Tu sa mau. Ryan. Ele fanga loina. Lau susunga fata. Lo fangia ele tua. Kai. Lo walofa ma lo wanga lelei. O puele atunu. E manatua pule. Aele manatua falayo. Ari. E manatua pea fio isiona vau. Anga lelei le atua le fa moe. Malene yasu. Ya tawia ina ya lofa le atua le astain le atala i fiariri. Kai. O yo valena. Soi fua. O tanto sileneia. Ryan. Kai farol. Ya na umale o pole o ele. Soi fua. Kai la wafionga le ruai. Sabe me la ko so ka fala mo rango ngi. Ya. Ano male konga nga. Ya. O le whaaloalo le ngā wako e ki ngā rea. Ia wha maruru ak. Ale wasi e mai. Kai. Kai lava.
Ke mangako o lea ua umaonga pai aulo. Ma fola I maamola pa I o le so. Pe onga whekalai e sare o kongi e mai se sare aula le sa whai ma whonga le. Whawhari. O lea fo I wa koa pu whangoka o le. Maroku kua kasi o Samoa. A wa kamanga e api o mai. A lo ukura yaku. Ma lo wanganga wharoalo. Whawawinga wharoalonga ma pelenga o ainga. Onga ia mako ka ma. O lo kau pekuli mai le vaenga whau pai. Ale fast. Le kalainga ia le uyoange. Ma le kalainga ia le u leo kalaki. Pafkai. Le ala leo ua mangaku le inga sa le ua waku le susu o ia lua le sunga ia kangaloa. Ai mai se whalkua ia malia. O le ase kau mwhai ak. Kai whakalo. Le vaenga whau pai le whakua kua I le kua sa mo kasi. O le wharoalo le ala inga sa le iu. I le vaenga whau pai. Pafkai. Kai wharoalo. Lau kou whakamali le suinga. Kai whaea. Malonga la ei. Kai le mau. Ya. O aku le mau msa. Kai. E ku maua fa vai susu ya yang fainga. Nadi. O lau kou sua kali sua mangu palangi wa umonga. Fa kupe. Afkai. Kasi le afe kala. Kai fa lo. Yo le kai fa kamari kou se la kala. Kai. Yo le ngaki le vai nga fa fai. Kai fa lo. Kai de mau. O le ia sa ka o ko si mo mo vai o e pui ko le a ko mangingo. Le o ka kala. Sao fa la le. Sao fa la le. Oi. Kai fa e. Moli aku le mea rofa la inga sa le iule. Vai nga pau pai e lua afe kala. Kai mau. Ia lau pionga le pale mia whao li oli o sa moa kukokas. Kai. Lau pionga la uli le mali e koa. O le mea rofa le le inga sa le iu. Lau pionga kasi le afe kala. Kai whae hea. Sunga la uli le mali e koa. Kai whaku. Yo le pionga ile. Fonga pekalai o moka le pionga pali. Ya, o le mea rofa le pionga. Ima se lau kala. Kai le anga le fonga le fonga. Yo le sunga ile sui fonga pekalai a pau. Ya. Au a pau. Ya. O le mea rofa le. Kai se lau kala. Kai lama. Kai faku. Ya, o le sui kai fongo le. Vai nga fau pai. Ko e lupe ang semo. Ya. Lima se lau kala. Kai. Kai fakumari. Ya. Lau pionga le. Sui kai o vai nga fau pai. Leo kalaki. Ya, ui lava o el kamafanga ua, solo. Ya pa kai o si o a ke. Kai fa. Maranga mai sala fai. Ya, el me alo falea. Lima se lau kala. Kai. Ya. O le sui kamai kai o lo, ke ua o lo al vanga fa pai ya. Mulpola ngalosa. Ya, kai le ngalei. Kau se lau kala. Kai de lof. Ia o le poponga o le. Vai nga whau whai. Va ao lof po. Ia o le mea lofa rea. Kai whaloaru.
Kai le mau. Ea, ele mwhai ang ku ole. Kai fongo le mafkanga nga. Par kua ia kupea. La aule le mali e kori ma. Ia, le mea lofa le. Lima se lau kala. Kai le ngalei. Mafkanga ki nga. Ea, o le mea lofa le ale. Ainga sa le ule, pionga le alori ia kupua yongi. Awaleanga o le mako ke. Pule kiua. Mako ke, ma puka ingai ma pule kiu nga usu mai hoi le sia fingo le o le. Ia, le kamo le afa pao. Ia le mea lofa lea. Kai le ngalei. Kai whaloalu. Ea, o le mea lofa lea inga sa le uli. O sui kaua. O sala. Sui kaua ia sala. Ia, sala Paulo ia leanga o le. Ia isulio. Wala masala ingai la inga sa le iu. Kai. Mea lofa lea. Kai le ngalei. Kai whaloalu. Ia le ulaki. E ui lava fo io. Ka ue. Kasil mangava. Na ka ui foi. Ia e. O ngai ke fio mai lo ku kaulangi. Savai. O le mea lea. O le mea lofa lea la ingai. Lau pionga leo kalaki. Afkai. Kou se lau kala. Kai whaku. Kai whaloalu. Ea. Sui kau wao nga ngai po maunga ngumele lua ia. La vea. Ea. O le mea lofa le. Kou se lau kala. Kai. Kai le rof. Kai whaloalu. Ea. Mangakua. Umaku le vaenga. Karikongo ngai. Suma ingalu filufi. Sunga ya moe pau le anga ma mua. Kai lava. Ya. O se me alofa le kawala mai along fanga o mango fai la kusi. O le lo ngofo solo kenyo akua. Kai la ngalei. O pale sunga ya moe pau akui. Kai faea. Malo ke lo faloalo. Ya molmoria ke kuse lua se la kala. Afkai. Oi. Sawoi. Lera. Apa masanga ibu? Apa masanga ibu? Oi. Ya. Kalau ngai fio mai kang wasa ngaseaka. Ole sui fa yoli mai anga kot. Kai fa alo. Le anga usu mai kang wasa le alo le kenyo maria. Ya onga yai leo fa ngawi nge yai le musu kawami. Le la kam fa yakul fa alo. Le musu mo aulu. Ya po kang wasa fo ile musu. La wo pionga kang basa. Kai le ngalei. Ya, pa alo le. Ai or ko wainga. Pa kamali yo yele. Winga mo keunga. Kai fa alo. Ya. Pun mulia kula mamsa. Uma wa pa vai susu ya yang fa ngal kal pai merkais. Nah, di. Ya, oleh kai leo. Mun mulia Afkai. Ya, pa maluruak. E vol kai me mua i lungal ka vale ai mun muri sol fangua. Ewa, or sua kal sua. E or ko pare bionga ya. Pemasang. Kai. Seaka. Sao falalei. Afkai faloalo. E ora ke kusileang seaka. Ya la ke kusile mol molia ko kasira pe kala. Kai. Kai faloalo. Ora maya kang wasale musu muaulu.
Ya, lau fionga kai. Anga fau pai lau fionga la uri. Kali kongo e yai suri fo yo. O kaefu. Ya, i falera kai. Yo suli yo, kaefu kawamiki. Ya, awa lau fionga le kai. Leu el falolo. Kai falolo. Kai kausiai. Ya, langa leo fo falolo mai ya. Kang basai. I le fionga ya pakele ya leo elang ke kusira. Lima selau kala. Kai dengan leil. Fionga ya paket. Ya. Pakase iman me alofa kang basa kawamiki le. Ile sungai ya sepi. Ya ile mfanya loinga oi lupe fale le fo yo. Afi anga nge yo ka kuli le. Kai fu ka walunga le. Fa ko ile kuwa. Ya sungai ya tomata nola. Ya olau ke kusi lewa fai me alofa ma ya. Kang basa Mau kai falo isu falo ka ko kumano ya kalenga le ya le lo falenga kau au ya kang kai falo ya ol me lo fale yo nga ya le kalak na kai ya kan como foi velar fala ai lo fangia le ku al fa mo ka ko ba nga fa fa lo fangia ka ko fa nga pa lo ka kai lo ko soi fu ya soi fu mai mangia alo fa lo malo kalai ke mga ko lea wa mapue le lau mea le vasa awa whare le pa foi whawa kiwi a auroloa le sao le kaukairi Marie o lea ua kulima kufala le lupe sa kari fau wale aku folasa o le kaukai mo lo ngafi ang Marie la awa se se makaulia foi ia o le langi inga ua momo iai le kalisoa wa malia e makamemea foi le ngiva ngai le au pouli ai fakiri lao le lau kifa sa ka o le vasa ma le moanga uli Marie lele o kafa ka malama ya pulele ike ngale fale kwa masanga ai seu malole la visala ya pa ya kea ma pa ya lala malola va nga ko fuola ai kai ngangele la ungiu nga faki le ala kula ia le ava mal fai keki pai lo le fa ka va pai ma fongo momori o le sunga ya tomata le ota tomata kai a wale fenga ia ma vai nga fa fai ma fa farkoi ale fa ko le ko sa mo kas dia la nga va pele alo mai ya se ka mo fai ya kai la wa fionga ele kai fongo la usunga le la ulia le marikoa alo mai ya se ka mo fai aku sunga ya ko maka o alo e fa sigo tongu ya loka ko maksak kai o le fa ka mali le la fionga ke fongo kai fa e sunga taita we yai lo ngala e malongo sei a ule le mariko momori aku le abo musa kai fa lo o le sua ka sua o le mango umanga kuba fa vai ma fa lalu kai de mal kai de ngadele e u fika yakul mangiki ka male tau fa la le kai de ke kai fa lo la o fionga le tai vai fa fai sunga la uli le mali toa ia ko fa le ai la o fionga pa kai fa lo
Sao falan lei. Mamori aku le kasi e afe kala. Kai fae. Kai de mau. Hey. Mau. Ia. Vai ng fau fai. Pato le tua sa motasi. Le a kau fai aku le feo ya loko maka kunga. Malai sa ko maka o sa orge ainga. Ia, pakamari dia i vai ng fau fai. Kai le ngale. O ia lo ngala ei. Ia malo sei. Alo angasea. Fo waku le amamsa. Kai. Le ko fa le al vai ng fau fai. Sao falan lei. Ya alo suka suwa. Kai falo. Kai le mau. Ya. E au pure ngama. Kala ye kafe, mo mo ka vale mo le ko so fongua. E fka ile. Pa ke kusiak. Ta fkai. Kai le mau. Ya, mo dia ko le. Me alo fa mo vai fa ye kasi le Afrika la. Kai. Kai le ngalei. Na lor keu. La o fionga el fongo fkalai. La sunga el paritele. Lio kae mo spau. La o fionga el fongo fkalai. Ya el falo le la o fionga. Ta fkai. Kai falo alo. O ia i longa ei mo longa sei. Fofo waku le amamsa. Kai le mau. Kai faku. Sua kali sua. O ia i pusa pisopo. O fika yaku salengi la. Kai la. Ole ko fa le sungal parikeli. Sungal fongo fkalai. Sao falan lei. Momori aku le, me alo fale kasi e Afrika la. Kai le mau. Kai fae. Kai falo alo. Ya, la ufionga paritele te umas pau. Ya, o toi ia foi le lau. Se me alo fa la lo yai. Sunga el paritele Steven. Ya paritele tong sua, ya mal fionga ya mam. Ya, le o yai le o se lau tala. Kai falon. Kai mau. Ya uanga lelei mai foi alo lile matovi o mai la fioanga farfa mo la sunga tomata nora lima se lauta la Kai mau. Ya lausunga ape moe mana tunatu le ulumuenga sofara o le sui farioli o ana alofi numero lua ya me alofa le nei la ufionga tau ao i alo tomata leo ta tomata lima se lauta la Kai faroro. ya la asiata tosivi sui farioli tavao sa tu paitea me alofa le na au yai alo leo ta tomata mo la ufionga lima se lauta la Kai faroro. Kai mau.
Kai, kai vai. Le sui tau wā vai maunga mua. Lau sunga se iuli paunga lo fale alo tala lei paunga. Ia le me alofa le nei tau au iai. Alo le whionga ia le tomata tolu se lau tala. Kai ranga lei. Sui tau wā fale aleni numero mua. Lau tau whātua e lupe pou o semo. Me alofa le nei tau au iai alo. O leo te tomata. Ia mo lau whionga tolu se lau tala. Kai. Sui tau wā pa lau le numero tasi. Au na po muripola na rosa. Ale morio. Me alofa le nei tau au iai. Alo leo te tomata. Tolu se lau tala. Kai du mau. Ana rosa fa muripoli. Pari, lau whionga whong whakalai, suma inge ke oe whare ko ngungoi whoi ngā. Ka ke whia mai upi lau shunga. O ana matasi, moe whawo tiule sa kui, ta funai, me alofa le nei tau au iai, alo la whionga ia lo tomata, tolu se lau tala. Whafkai, kai leanga lelei, kai le mau. Sui tau wā whale la taimi sa matau, whionga ia tele iai Christian au sange, me alofa le nei tau au iai, alo la whionga ia lo tomata, tolu se lau tala. Whafkai, kai whaloalo, kai le keu. Sui tau wā sa nganga numero 4, lau whionga tanga lo tele, poloa, me alofa le nei tau au iai, alo leo tomata, mo lau whionga, tolu se lau tala. Kai whaloalo. Kai. Ia upale aturua malu ai fafo malu foi fali. Ari. Le tu mamai na foi da fio fasino ta pa au tau sio le nei a fioanga. Me alofa le nei no fionga le taru eli fila via yonde tau au ia fionga ia lo le fionga ia le tomata o lo fionga le taru eli tau se la tala. Kai fae ai sui fario dio ka ko kumalo. Alua o e wakimu vo. Fionga ia le te tomata tuna. Le me alofa le nei tau au ia ia lo. Fionga ia le tomata siaki lima se la tala. Kai le mau. Kai le ngalei. Telefono David Hunter tawala tule fionga ia le tomata mo la fionga telefono David Hunter lua se lau tala kai mau ia la sunga tomata nora leota ia le malofa nei tau au iai am tona ilo fao no foi fia fit semanu mai Wellington New Zealand tasi le afeta la kai farol kai le mau ya saleula nanga manato ngai ke ku foi ka o vengo le la maka o arva em fa fa tu le to sa motas on va pele ya o le lafo le o lo talinga kai tasi le afeta la kai farol kau au ia ia lo le tomata kai di fae yo manato le ia wa vai ale vai ngol matu tam faiga pa balurua a fai wale so lo tiki wale a ulo pale se kau faiga vai fa ko ele kua or ka ko ngava kau le fa bua le tua malanga fa lo fa ftai wa fa malo sunga pa uam ko ngai mga koe mako ke kulai a malenga fa lo mako ke fa kulo foi lo mako kulai aku ai mga kuya la fa ye lo mako leo fa kawa fai ma fonga ka mapulon ka ngalwenga le fionga ya pakele ya ka nganga le suaku ka masal ka la lei nari fai ka la ko lo la ko ale le vangu po mo ku kausidi le vai le ola wa nganga ka kungu mako fa pelea ei ol kala fai mai fai le malai sai malua papa
Whamainga maalo ngai fefe ia le pula kele malikidi le alkele le malia ko whainga. Asia kau Ai whikalai. ko fusai po uliuli mo le whangonga ai ko fuola ai pa ia kea ma pa ia lala. Ngā ko leo ka ko ko ai le siui o le wha moi mori ngai asu. Ie. Ai lau whionga kai kai whongo. Ai kai ngange leo le ngō whako. Pa ia le vaenga wha whai e. Wha kua kua le kua sa mō wakasi. E le mamai le whionga le ka mapulo nkanga luenga lea. Le whio mai makala mai o ao. Pa ia le vaenga wha whai ngai asu. Lea ngau le sa ko whalo alo le kai au sola. Pa pelea. Ia. Lea la ka mwhai aku le whionga le ka mapulo nkanga luenga. Whionga ia pakele. Ia, lau whionga le laudi o le malia koa. Ia, o le whaaloalo lea le whionga le ka mapulo nkanga luenga wala o whionga. Lau whionga le pule mkanga luenga. Kai whaaloalo. Ia, kasi lea whekala. Ia, lau whionga le whonga whekalai pali kele. Ia, o le mealofa lea le whionga le mapulo nkanga luenga wala o whionga. Afkai lang aleng. E kasi foi le afe kala. Ya, lau whionga awa pāu mulpola. Ya, o le mea lofa lea le whionga ia pakele wala o whionga. E lua se lau kala. Kai whaaloalo. Ya, lau whionga le keu oloa le kaku vaenga whau pai. Lau whionga mulpola, ya, o le mea lofa lea wala o whionga. Kai lang aleng. Kol se lau kala. Ngā sea lau whionga i. Kamaan mkanga luenga. Ya, lau whionga ana teata tanuasa. Ya, o le mea lofa lea wala o whionga. Kai. Kol se lau kala. Ya, lau whionga leo kalaki. Walau whakalenga foi leu. Ya, le mama le whionga ia pakele le. Lau whionga, ia le mea lofa ngai kol se lau kala. Kai. Ya, lau whionga ia ansi leota. Ya, le mea lofa foi leo le whionga ka mapulo nkanga luenga kol se lau kala. Kai. Ya, lau whakalenga leu. Koko le mangingo. Ya, o le mea lofa leo le whionga ia pakele kol se lau kala. Kai. Le sunga ia to matanora. Ya, o le mea lofa leo kol se lau kala. Na iloa. Lau whionga le kamaan mkanga luenga. Ya, le whionga ia tama le tata imen. Ya, o le mea lofa leo le whionga ia pakele. Mo lau whionga kol se lau kala. Alu pai. Ya, le kalenga ia la vea lau falasa. Ya, o le mea lofa lea le whionga ia pakele. Ia kol se lau kala. Kai whaaloalo. Kai le maang. Ya, le whionga ia se ufata se itolu. Ya, o le mea lofa lea e kol se lau kala mo lau whionga. Na iloa. Ya, le whionga ia iono. Ale kuiloma. Ya, e tolu se lau mea lofa. Ioi. Ya whionga ia unsemo le sui kai fongo. Toi lupe ia e kol se lau mea lofa. Ngā sea sungari. Kamaan mkanga luenga. Ya, la whionga ia manu le leua patasala. Ya, o le mea lofa ngā le whionga ia pakele. Mo lau whionga. Kai lau whionga pakele. Ya, tale ula. Ya, mako ke wha malulu aku. Aweia. La foi so sisila wale kau nge yaso. Ya, wa pupu lima wa ave vai. Le whionga ka mapulo nkanga luenga lea. Ya, wanga se mea lofa whakau waa lea. Ya, warka ko vaenga whau whai. Ia kasi lea whekala. Au ia le whionga ka mapulo nkanga luenga. Kai. Ya, alo whangia lea kua. Lau whionga kai whongo. Kai ngange leo le lau a whongo male. Pa ia ka ko vaenga whau whai. Ya, la lafo lea kua lo ko wha moi moi. Kalo lea kua ia kongi mangu. Fili e sa mo le ngā. Ya, wa foi ngi suanga ngai ba kilasa ko foi kau ngai yaso. Ya, ma ku kalo ya la foi lea kua. La foi so ko foi kau se upu wala vale. Sa le kong ya makua ku ngā. Lo whionga kai fongo ya. Ma ko leo lea fai ma fong ka mon mole. Ma ku le luenga. Ya, mangu kelenga ko ngai yaso. Amalof kalai sa le kongi. Elo lewa kako ko ngu ngofo ai olo. Ai afai e umi le so sala nga umi. Ai le I fa upua ele I fa uma upua sala aula nge aso sala kongi e walo ko vafa fenga yai. E asi me kaua le wo kula I kwai ele mafai nga fa ngalo le kau kua kama fa ngau kako ku malo.
Le sunga ya se yuli Mr. T. Ua so sa moa akoa. Kumua mapule kalu lo si fonga. Mako mga koe wha muri eisa mako kala lea soringei. Pa ier ka koe kumalo, e ma eu le sao ringei kama wha ngau ka koe kumalo. Mako mga koe le ia whai mavi inga lo si fonga. O longo au ke le ropo fele si kuri inga le yo iai. So mai ngei, se yuri sau. E ke le i kau mua alo. E ke le i kau mua alo inga wasa asa me mua fo el kako ainga langa el kako ainga nga kele vi inga whai la makanga. Anga whai upuka o mga vi. Ae sa e ku i makangi olo mai o aku ia ke au. O whai ku alo e whai whakamari i whai ere lei whai i makango fie. Alofa ngia le kua ia kala leo malia pelo si fonga i me uma. Malau kau kua wan kako vai ngau whai. O le mea alofa lea. E leo koe pese fua se asir vai kau ngei. Lua afe ka la. Kau ao iai vai ngau whai. Ia ma se mefso songi mo oe. O mamanga. Pafkai kere. Ia sa leula. Whauma kako. Sa leula. O ka pafua e leo se kuri wa vale. Arie. O ke malama le lei i o paia mau maman. Kai. O e ole kufunga pule. O e ole kufunga koka mai. O e ole kufunga lofa. Ai fa bulinga o e ole pule. Kai. Sale aula ka lofa. Ka lofa wa e anu le aso e fika i kunga. Fa ka wa nga ngase va ku le fio ke fonga ma le malu ma fa fai. Ba foi xa. O nga la ko kali fa lo alo. Pa u le upo sa le ko ma ka ke fa malu luak. Le asa ko sila le ka le asa fa ka va ka fai ai pa ia ka fia por pule. U soli ma sa le ko ma ka wa inga. Il ka ko ngugei. Ia ko fa ma die ma ka ma die. Die la o nga wa fai lo fa a o ma ko ko upu a fai ku wa me kala le fideli mo ku wa mer fua fa paulo a o le ku mari kai ma wia lo ko so fua kai lava mo moli aku i aso le fa mo moe sa nga ya ge ayo kai ba wa lo ko fa ma le ku wa le fa fe nga ya ma le fai ma lu le faiva la uli ma o ma ko kap fai ma lu le faiva Yoi, pe ia le ukur nge ia so pe nga klaile o skablanga. Ia o mako ko upu, ia lo fangia le ku ko kai me nge ia. Pa kai sa le ko. Ma wala u kaf klai sa le ula. Kau si va kele wal pe ia le usole kai fongo man malu pe va fai. Ma wa so fu ala le le sui ma manu. Ia ma wala ko malo si kau ko inga le malo. Manguia le fa mo boy. Ia o mako fa kalanga bo foi. Pa malo fa klai sa le ko. O upu e lau vivilu i eile a kungu e kiki a o la au ia o kangaka. A whaia e kala pipi o ka so kanga ma ka whaia sa leo kongi. E ka le paroka nge o kala. Nga iai leo le mangaku. Sa leo kongi. O lau ko o le si ko e whaikau i eile i ku malo ma sa moa ma laulangi a koa. A ku isa i si ku o lau ko e kua i eile longa fuafua. Muringu ma se polaka e amgo. Ngau mga kulea, o lau whekalainga pa o lau launga kai au ngei sa leo kongi. O lau wha makalanga wha ngā sa le aula. E oi, sila foi. Ngā ke kau sila ngā wha maria koa. O le suaku la uli al maria koa, pari al maria koa man mako a inga a koa. O ka ua ngā. Ngau mga kulea sa leo kongi ria fiafi. O la ka se rua i lau sa. E oi, whai alofa aku foi pa ia lau whai ngā ruenga lea lea kua. Ai maisio leo fia o le pa ia ma le mamalu o kai ku malo. Ngo mga kule sa leo kongi e fai bo pule au fai bo fa alo ngo fa pele alo maya o le la kam fai aku le sungar kai mare ainga ngei au wa le singa me alo fa mor ka ku malo o le fa kamari le ku malo ya fe kala o le ko fa ya fe kala o le me alo fa ko ru fa kala
A ku fa ka se lima afe ka la sa le kong. Kai. O le ainga ngai o le iu. Ku sai mala ko fa lolonga le ka penga inga. O fa ka mari e afe ka la. O le ko fa e afe ka la o le me alofa e afe ka la. E koru afe ka la. Ta lofa kai. Kai le fa lo alo. Me alofa mo le aingo ko makanora. O le fa ka mari e afe ka la. O le ko fa e afe ka la. O le me alofa e afe ka la koru afe ka la. O le mea lofa mai asu ale sa mo longa ainga. O le wa kau ainga lima se lau kala. Pai de. O le ai. Whangaki papali i mare ainga. O le fionga i asu ale sa mo sionga ainga. Mo le ngu o solo e rima se lau kala. O le albella. O le fo e ia kia uia ngai mea lofa i ang koe au mai. O le ko whai a koe lupe o ngisemo mai e whale alirikasi. Mo whaasuli i mapusua. Lua se lau kala. Whaasuli. Whaasili. Whaasili. O le mea lofa mai le sui whaaleori o sa ngangkasi mai a sama inga ki somi. Mo le sunga le kaikai o sa unginga le fionga i a pakele e lua se lau kala. Awa e ke rua ka alo i la vese se re umaka ko mea. O le mea lofa mai le fionga i a le oka laki la mostele sio mai palau li lua. Mo le kako i kumalo a anga o i ano ama angu me le lua. E afe kara. Na lofa aftai. O le mea lofa mai a wha o le tane i ona. Mo le ota vai to e lau e lua se lau kara. E whalongonga e soke po i ngoa soke ni. Ai ngai. O sua whaorioli, whaorotane, bolona ainga. Io e sa le aula le lei ale fa mangingo le lei. Io e. Ke e wa ngu. Ha? O le mea lofa mai a whaolotane i ona, mo le ota vai to e lau e lua se lau. O le fionga i a kangwasa ana seata valirio, mo kangwasa le musu, e lima se lau tala. Kangwasa le musu. Kangwasa le musu. Paftai. Me alofa mai atila fono, matai mali e pini, mo le iu ioane e toru se lau tala. Mo le iu ioane. Tila fono mo tila pia. Tila fono. O le mea lofa mai a tilafono ma anti tai malie fanga malama mo tō matanoa le ota e lima se lau tala. A whake ngai ako maka ngai ngā. O leo wa toi tau ao le sunga le taitai a la uli al mali toa mo le sunga le taitai o sauninga i laua fionga pa tele.
e afe tala. Aftai. Tai pele ngā luenga le tua. O le mea lofa mai a moe whaubo, mo mauta anoa au atua, e lua se lau tala. Sare ukongi, ia, peia ngō whaiak, e kaule lau ngaingar ka kukaiao mar ka fisi whainga. O le anganga maualunga nge yasu, o le anganga o le whaafkai. E o e makua laua kakala le konga, o le konga le mali e koa o le lau ka mu kafea, o le pūlou o le ola, o le kuku ngā kaumbi, leo wa e kakala i le aso nge. Ai maise o le selengi pa ia, ma le selengi mamala lea, o au whaaloa longa mau ki unga le aso nge. Leo wa papa fali le aso. O le upumongi i sa le ukongi, wa malia le papa i ka u, wa malia le whanga i pa au. Wa kue le whanga i fua ua wha malo le whanga i a ea. Ngau mangaku lea sa le ukongi le aso. I o la whapupu ka upulanga wa sauri po. O lo ulafo lea. E lima se lau. Tafkai. Tafkai. Sa le aura. O le koko o le aingo le iu le anga kulai mai whamolemole. O le wasa ungia i a lo ulafo le lima se lau ka la. Mali whaalo alo. O le lafo leo le koko o le aingo ko maka. Nora e lima se lau ka la. O le mea lofa pālii, tele ta eu maspau. Ma le fionga ia pākele afe ka la. Kai. O le mea lofa le sui whaaliori a le atinganga. Mō longa a inga o malauia. E lima se lau ka la. Sisi o le a inga leo malauia o inga. Kaya. Ya. Malo whakalai le musu. Langa ele whaingofia lau ngaruenga le kaya o lesa e sufir kako apa le kaya au. Mga kulea ia o lau lafo le koru se lau ka la. Kai. Kai lau ko whaalo alo. Ele ka wilo a kupu ia so whapengei. Kaula papa pa o po purikiu kau a koa. O le mea lofa leo sa ungia le sunga le kai kai. Mo oe koru se lau ka la. Paftai. O le mea lofa leo a sa ungia e kupai. O le sui whaariori o sa whakalua. Mo suli o le au wasa. E koru se lau ka la. Ia, sa reo kongi. Ia. Ngā alu leo se mako whamkalanga i whapea. Mga ko leo wa i urka aso o amea umanga whangangawinga ni nge yaso. Ia lofa lea kua ma koe whakukumu se au wala vavi. Whafkai. Ya kako kukula ya ni. Famalo lo fatasi mai e matou le ni aso. O upu saunoanga fetalenga tanga ese pati malepo ia o matou foi talanga toai la o fio. Malo la o fio matou tama ia lofa le unu matou talo tuni samul foi mai lo famanyanga mata iala fainga malanga al matou vaenga fa fai fatu tua le tua samotas mo le vai manga pui ala la malanga ai ia tau i manu la to fai nga malanga pa mo ia Samoa mali tu malo
o la mātou talo ma leo lenga le nei o na o keriso lo mātou alii. Amene. E suafo le tamā, le alo, male ngā paia. Amene. Mai sui o ingako whaamangu yanga ngai ke kele se lua. Mo kako sui whaoriori ma kako uma nge yas. Hip! Hip! Ma se kasi ngale whaakoru ai. Hip! O vāsoi fua.